o ta pena le tautua masani le si fongo le tai o fau i lo tau pa isa mo le ne yaso. Ai au lava o no tātou wha fo i le vi inga o le tua. E ala i se tātou whai ngā taulanga pupu. Ona wha solo ai loa leo fuafuanga e pe ona wha ta tia ai por kalame mo le ne ya fiafi. Tātou tāpo i atu i le tua i sona vi inga. Tātou wifo ma te talo i le tua. Neli i elo mātua tua ma manai. Whanata lata atu lava i le mingao i lumo lau fio ma lau silfanga mamana. Mātou te fia vivi i pēa la ma pēa neli i e lau fio ma lau suafa pa ia. Pa ia ato toa. Le lalolangi nei, ma le atu lau e te nane foi o langi le fio anga pa ia o lau fio. Awana e whaia lava ina ia tau pa ia ina i mea umalava. Mātou, whaalata atu le li i e vivi i lau fio. I le loto lama lea ua whaanaunau atu. Ina ia e whaafafonga ina mātou tānu talonga. Mātou vivi i foi pese vivi i ai i a te oe. O le nganga lava ina ia māua lunga i o mātou loto na wha manu ma wha nene ina le pa ia o lau fio. A o mātou loto le li ia se i wha awhitaia lau pule wha soifua. A wā o mātou tūlata ma o mātou taunuu mai i le unga o le nei aso. I fe au mga alwenga sa whatinoina i le malama. Mātou
ala mai le tae ao le li i ina ua e whaatu mawina lo mātou ola. Ngā lue o tangata le li i le loto whaafutai ina ua e wala awina e ola ma soifua pea. E ui lava fo ina o mātou loto loto iai i whaafita auli o le soifuanga nei o no whaamai pepesi. E peitai e mawhanawhana pea i mātou o wā o lo ia i mātou le atua soifua. A toa lo na whaamaoni ma lo nā lofa. Nā te tausia ai i mātou. I mea umalava wa umao na e whaata oto le li e ma e au au inai i mātou ina i o mātou o lai. A o le wha au tauta ma le wha e te ete le li e. O mea ia e fili ia i le tangata. A vale tu lima o na o mātou whafoi. Na le tau lea o la mātou sabaringa i le manuia e te whinangalo iai. Mātou whaaftai o na whaiva ese wa e wala awina ma tutofi ai lau whanau e ngā lurue ai. Mātou whaaftai o na le on sai ma le whaaparepale o lau fio. Whainga tāne i aso i le soifuanga e meise o mātou loto i te te pea. Mātou fia e tau le suafa ma le lofa o lau fio e tau mamao o mātou loto ma oe le li i le tele o taimi o le mātou ola. Ai tu mau pea lo wa lofa mai ia i mātou le tamai. Yesu ke riso la na e sa ili mai ai i mātou ina ia o mātou ola pea i le manuia e wa e finangalo ma wa e tapena mo i mātou o le whaaftai lea ia joe. Tele o awa onga wala fuaina ai lo mātou tau mawhai atu wha le whaatua tua. Uma o na ia tuu le whaatai tai le li iei na ia o mātou whaatai tai ma wha o ao iai. Mātou whaaftai le li iei. O na wala i tele ua o ina ai mātou i keriso Yesu. Ina ia o mātou Taunuu i le whaolatanga. Ina ia o mātou awai. Ma sapi le ainga o lau fio e te pena mo i mātou. Mātou tu inatu i lau fio. Le lolo wai o fi tau le nei vai tau le fo launga foi a tau a mata i le nei tausanga. O lo tu mau pea o nātu a tu vale ma popole lau whanau le li e. Ma whanawhana pea i mātou. Pe a moni lo mātou o atu i ata oe. Ai au ngani pea le li e. A wā o la mātou. Lava le anga le li e mātou te. O le atuai i ata oe. Ina ia e alofangia mao o ina mai e lau fio o mātou loto. Ina ia o mātou walo lofa i lau fio. Pei foi o na o mātou walo lofa i mātou ia i mātou lava. O na o mātou tau siusi ai lea. Le ngata o polo inga wa umaona e tuu mai e ola ai o mātou wanganga. A o ngai ala mai fo i nisi. O e alo lofa. I lo mātou ola e te nani fo i. O mea e le lei ai mātou. Ina i o mātou maua. Le ngā rurue whaatasi mātou te maua ai le alofa. E puti ai o mātou ola. Mai a fianga o whaamai bepesi o le lalurangi nei. Mātou wala au le li ie. Ono e pele i o mātou loto. Watu ua le mātou maafutanga ono o le sawa ai o le malanga le oti. Male maliu ua o mai le ni vai tau. Au ngani pe le loto wha mau lalo le li ie ina ia e wha mawhanawhanaina. I a inga wha vau, wha nau, ai misi o e pele i maafutanga. A mawhanawhanaina i mātou umaleli ia ina ia awane i o mātou whiwhengo fie. Ma popole ia vaenga. A wā ua loa lava, mānoa nuai, wha wa onga wa umaona e te pena e mawhanawhanai i mātou. A i o mātou loto tele ma fia. Ono teimina soifua ai. A lātou wa o onga ma whaataitai na tuu mai le li e. Ina i o mātou wola ma soifua manuia. A ua i o aolo lātou soifua le li e ma o lātou anganga.
ta pena e la o fio o la tu no fuanga tu maule li e ma futai ma la o fio a ola mātou sabaringa lo whaia nei se ia e a tili mai i mātou ina ia aua nei o avea ia to tu ngāne li e me wha mai vai ai lo mātou soi fua ma leo la tau ma whai atu i la o fio talo ma leo lenga le li e ina i ai le manuia o la o fio i whainga tā uma ma to tu ngā o whetena inga ma le whiino inoa i le vāo tangata wha mole le li e sa ia e wha while muina ma ia e anga lelei ina ia mawai le to o malie ma le nofo whearo whani o lau whanau le soifuanga nei ia o la mātou te talo lea soani mai la o fio i whainga tā o le nei pō te nane fo ia mātou au nanga ma la mātou tautu atu i au tangata e pe o le nei fo ia fiafi le li e ia e wha malo sia lo mātou vai au ngani pea au na le atua wha mole pea e whina ngalo iai wha soa mai au mea whai ngā luenga e mawai i mātou le loto tele ngā lulu e pea ma tautua la o fia e ala i au tangata wha fonga ang salam mea o se ma ale wai le tātou parewhenga iai le tamai wha mangaloina e la o fia o mātou le anga uma ono Yesu le li mo le mātou wha aola wala tuai le mātou te talo Amen. Afa tonu nei le tūlai lima. Tono le ne tauranga o Long Beach o lo mātu tautua ma ngā lurua e tuai. Ia ai o le nganga o le wha alualu. Wha pai e tuai i le wha tālofa mo le pai a whoi o le atunuu. Ua wha fonga ma mai mo mai. Sā ma whaingatā. Ia e tū maulawa lea e o i le wha vavau. E le to e tau wha o popoina e se wha matalanga al si ufonga le tai a whau le nei a fiafi ma le nei aso. Ai na o nao mātou wha pe atu, ia.
le tu vai o le tala le lei, i pa ia o feoi, au na totofi le tua i le tu a inga sa, e tena ne feo to ina masea ma o lato whare tua, le u whai ngā luenga whai fi au ma o lato whare tua, ia ma le lau te lenga lava o le a inga sa le vi, ma le lato whai wa te talo, ina ia soifua Manuia le atunuu, ma tau te whaafei loa ia tua i le nganga wha aloalo, ta alofa lava. Ia o pa ia wha le atunuu, ia, e le to e tau papau ina wha tupe o muli se tala soifuina, ai ta alofa lava, ma lolo soifua Manuia, ma lolo le tau wata i fe au ma whaiva o le nei aso. Lenga te lea, ia o te mama tina mātutua, wala lato whaiva te talo, ta pua i pea i mau te malawa, ia, i le nei vai tau o le soifua, ia, ina ia soifua Manuia, ia whanau mau ainga a walo ai fi au mga luenga i pe una tausia ai au ainga o lo tātu atunuu. Lenga te lea o le whaafei loai, ma le whaatalofa atu, ia i pa ia fo o le au mafuta ua mafuta mai le nea fiafi, pa ia i te mali i mawhai launga o whale tua ma tausi e te inane fo o te maitai, ia i whaafei loa ia tua i whaatalofa atu ia i la tau malawa ua mafuta mai, longa o le Facebook Live, ia i te nane fo o le YouTube, ia alo mai, o le amatanga fo i leo le tautua le si ufongo le tai au fau, ia i le nei vai aso, le nei aso ngafua, aso se fulu ma le tasi o le nei masina mua o le folaunga i le nei tausanga lua fe lua se fulu ma le tasi, ia o auto ona nei o le atato whenga iai i le nei whai tu la, whionga le whaatonu, le sunga le o soli le maletoa, ia o lo ta il soa, ma whaafoina atato masini i le nei po, ia whaatasi ai ma lauto ona soi foina, ia e whaafeilo ia tua i le nganga whaaloalo. Ia ale mafuta mai o ati taleni, ta nane foi o peo kapi tui, sunga ia saipani amitua nai, whape foi il kamaita ia fia feang iai, ia e whaafeilo ia tua i le nganga whaaloalo, talo whalava, ma lo soi fua Manuia, whaaftai lo tua nganga whaafeilo i mai, ia ai o nganga whaafia, ia e pei ona o tau mafuta mai le nea fiafi, ia ma lo lava le soi fua Manuia, le ngatai lea, ia, o le sunga le li epikopo, mafuta mai, ia, lau sunga to masi motunga, ma lo le soi fua Manuia, ia, whaingta foi, lau sunga se iuli, ma lo, whaaftai tele lava o le nai Manuia, ia, whalau tele na mātou whaafeloa, pa i o sa moa, u mai moa, mwhi ta puai mai, ta atu se pese lea, ia, o whalo whātu ai tui la epa msoi fuaina, mo lo tau pa ia e le nia fia fiusi mari whafonga. Matatu sa mātou, whamtalanga, le siwa o le mauru, o le mauru, e le ta se pate, o le mea moni vina, e ufu le pese, malangi le pese, e ta e pala, o le te. Samoa, lo tunu pele, emita mita, wagaga ia tewe, o watunu, Fasa. Sambo
O le ua tūlai mali tātou teimi to e lua se fulu male tolu minute o na tā leo le tūlai ono. E whaatalo whaatfo i whaatasmai o Joe Tiuso and Puffy Schuster. Ma lolo se fua monuia e whaapea fo e na whaafeiloa i atu. Ia i se tasi fo i o tausala o le ni au nanga. Ia le fo ua mafuta mai ma ua avanoa mai le ni aso. Ana kose e talo whalaba. Ma lolo se fua monuia. Whaaftail whailoa i mai. Sa au whaanale leila uftalinga su fuina. Wa umao na mamoli. Ta ile vi inga mo le whaamanu le tātu tapa au le langi vi elon suaf pa ia e o te mua i whaatalofa whaafeiloa e atu le saufa inga malu le sauf. Io na vaenga ese songa le whaatontu le ep whaateisua mo le whalitua songa le presidensi pulontan wasa mo le whalitua songa i whawhengainga mo lātu whalitua pa ia la zilasi o le ainga o le atu o mawhai ona au sia le tātu por kalame le ni e fiafi malo se whamanuia ma le langi mama e lau whtalainga i alo i utiu te masani tāpita poa le mamalo le tru whaaftai alai loa ua selingolingo lama lo fonga ia maua le ole fo ile tu sai o whaaloalo maulunga o whaafeiloa i mai eile ni au unanga ma lolo se fua ana manuia le tausanga fau ia o le nganga whaaftai le tua ia e uia ina whaapo ulululu o tātou loto mo tātou te talo pe i le tua ia ina ia vave mailo na alofa e mamaya tuai e o wha i leanga o lo tātou whewhewhea i lea aso ma le aso. Ia e peitai o le au ma watu ua maua pea ma to ma liel so i fua manuia ia e lau fionga ana o tātou wheloa e fo ili ni aso ma lol so i fua. Ai o tūlanga masani ia e pe se i te whaalongo atu i o tau Taunuu. Se ai New Zealand ma utau i nai Australia ana. E pe e alua lua le whaamai toi fo i atu. Ia, e le leila o tau, e mo ia e toi koukan back whai mai ita mai ti aso ia. A o le nai e ia sina teimi fo i le pe i vasa i e le alua le whaamai. Ia, a malikala o e le ele o maua se kia solo muli fiu fo insinia ta mamai o le ni etu no tausi e kausa ili se kia solo muli ele ai na le koutu luma le mele i ma ko inge ai pe e a fo e tala tatou pesele na fato a mai atu ni ai matal tana no mar fionga fatonu e pe la o le me mali ele u tau atangia mai le vai a wai o le me monia mo le pa ia fo o le fa fonga anga sa mo i fa fo to le ni atu i Amerika o le vana ta puni puni lotu e fo a e kalesia o lo o fa a wau pe le fainga o ta po inga malotu e pe on masani ai ia a o le o toe lo lotu le e kalesia e totele o na o le faife awa ia masina special choir fo ile pe sea pes ia o na halu lo le ilungo le penga te whailangi mo le Facebook live ele whainga o lotu ia lo lotu mai e ala a inga lotu i o la tula fo a inga e whapenala i le tūlanga le iai e pe e mata watu le tele vave o le alu o le maliu i lo tātou community sa moa i nei. A le tā puni lotu. Ai ava ai atula i lungo le Facebook i le afo i le tele i o sa uninga o maliu. O inala e pe o le ieli tali tonunga. A tonu o i le tele vave i le alu o pasene o le whainu mera o tātou tangata i le meo le maliu. E le o ini lotu. Ai o i maliu. Ia o le afula lea. O le kele i o le kangaka maliu i asone. E pe e fōringa mai e longo mali e fō i lea pe a whatal noina. O se wa inga sili leo na le ma whaanono ai. Leanga o le tua ma leanga masani e lo se tala e whaiane ai. E le ai fō se langona fō i le pe tautau fio ni mana to awani i whaleoina.
le anga o se lu I fo I lea mo le lau te lenga o le atunu I le nei atunu. O le lau walo aia la inalu I o. O se upua voi le whapea ia ona pe lenga o toi taimi anei o sia uso. Te tauna o whaama. Ai au nei ngalo. O lo tātou iai I tapu masa o le whaama I nei aso. O umanta pena mai tu la fono. Kai ko lima, le u kai ko se fulu. Ua le ai la se to se fulu le nei taimi. Ua se fulu ninga fulu le mele ua iai. O kwa ikele a o wa se fulu iai. Ia o le whaala la veala le na. Ai pe o se lapta inga le sau. Ele nei taimi. E tau vai ala na ua nei vai ai. Le tau tala la whainga runga whaiwhi au le mene nei. Io e tau tala mare mi ngao le anga le uso tofi lea. O le whautuanga. Ina ia tau tua nā la wale soifua. O le whainga runga le tua whaururunga o mea e tau au na ma mawhafo I eisa la tu saunuanga ma so la tō whāta tala iai. Le anga le tu ua. Wale mea monialna. E le ini lo tu o whaia. Whape I lang kere wawela. Ole mori. Vai aku ngela le Facebook. So le tau tia. O le isi ale mea maali e pe vai atu e. Ia ua whaia ma tata I le wha ili e pe ni whainga siwa mea whai. E pe e wha tō tau suanga. Wha tala noanga I le taimile nei mea na. Leanga o e pele ma e mafutanga. A vel soifua. Ai ilo tonu la ma so e atili po le ala vale. Ia te au whae se le au tau si usi I sa ma tula fono o whata oto mai. Ia o lisi la le mea o le o ave I manatu. Leanga o le ae. Ia wale ngole ase me I lunga le upenga te whailangi nei ona po. O le mea tupu I sisi fo. Fia se lau maila o lo tupu ai. E maua nei ai sa sae. Ona o lunga le upenga te whailangi ma le Facebook. Ia tawa e tua e oka. Se kumu lai kumu mai se maliu. Ia le umia e tau mai fo. Si kama fo ilea. Ia si ta mai tai fo ilea. Ia o pe o vahenga whapena e au na tātou mawhau lo loto iai. Leanga e le whaafitia le alu al whalema. Ia o tonu ai upo toi inama le au tūla toa. Ua whai a le moko. Whai a le moto. Toli le matua. Le whaawasenga ina. O le tamaititi. O le tupulanga talavou. Se I hoa ele au mātutu. E pe whio lolo la ia le eiti le o le fitu se fuluanga I lunga. A pia le tupulanga talavou wale atu. Maang talavou wale. Whasol-soloanga I lunga le ono se fulu. Sa weanga I lalo. Ia se I mawhawhau atili pe iai. Whamalulua tu fo I tofi sale vi pe a whaifo ua pa o papa lau tō whaafonganga. Ia o se whautuanga le nāle su whonga le tai a whau. Ina ia sila to toa I le vaenga. Lewa tau mai le tātou wati. Ia tō se fun mara 5 minuto na tā leo le tūlai. Ono. Se mai lar whaafonga. Ia se o tātou wa siasi atu. E pe o le hase si whaafiafianga mo tātou le nia fiafi.
Fianga foi peso filoi mo le tupea wa le fa to malieina fa no fongo fieina fo yo langona ia tena ne fo i o le vai ai fe au manga luenga o fai va o fa fianga i musika ia te le fo i sono sao ma sono taua i le toe fa fatuina o langona a fai fo wa ia ni nai to tunga o no ua fai situa ia tua mama sa alu e whatau. Ia po le mea wa mana vai fi au mga luenga a whiane asi disi vaenga o le kalesia ia po na iona tei o le wafo ia le. Ia awale iesina whawhete fete fo ile ai loto tātou tama e le ai o tūlanga whapena. E te tau au nao tātou toa malia i le nei vai tau le soifuanga. E whaafonga mai pia i whaafifianga au whai pese o lo o whaimato vātua i fo ia tātou porkalame o le nei a fiafi. O le whaawa wina la o le porkalame whaaleanga nu o le si ufonga le taia fau o le sa afia le whai oa. E pe ua umana tua ina i le nei vai tau o le wheme ia i o langona ma ua iai fo ina le i tūlanga e pi o lo tau mate.
Po le alava le me ua sawa ai le whaino mela o community sa mo ua maali liu i le nei vai tau. E moni a o le i le wha mai. E pi fōringa mai sa tele ngese lai titi le to a fuanga mai le tausanga fau i le amatanga lava o le nei a COVID. Le pandemic o le e pe on tatou iai. Ai o mana toi nai la nisi tū maanga tatou Samoa. E tau whaatata tuaisi na vai inga fo. E pe o tatou Samoa e maastani tele i mei o tapu. Po sa, ma vau. Tatou soifua mai lava, le soifuanga o le tangata, i lo tatou o tunu, e amata mai lava i le tamaititi mea. Se ia wha solo ane lava i tausanga amata o le soifuanga. E ia lea o inga ma le wha pele a whanau ina ia ola le le tamaititi. Ai tatou te maua ia le upu lea aua, sasa. E ula vale lol tamaititi matango atu le la au pe tau taise mea fo le lei tu tonu o le fale o ni vaenga o lo o whaonga ina le ainga ia po ni ipu fo. O upu ana tātou te whaalongo ina ia ilanto o lo tausia whanau. Sasa, aua, ia pe whaape mai lo matua, ka o fiaku ka mai kila, po aia sese, o lona winga, na a mata mai ale soifuanga o le Samoa, i meo tapu, i meo vavau. E o mai a whapena le whanau. E o anea i le teimi ua mahalosi e le mawhauwhau o le tamititi. Ua avatu fo i eini nai nisi sā, mani nai nisi tapu, e fua i le soifua ma le mahalosi o le mawhauwhau ua iai. E le ngatala i totonu a inga. Ai a o fo le teimi e talia ai, e a o onga, po o a onga fo i le poto salalau, wa au lia tausanga e urfale i tonu a onga. E o atu fo i tonu fale a onga. E iai atu la fono. E iai tapu. E iai vavau. E iai tūlanga e tāo fiofi mai ai. Ina ia awane i o iai le malosi fatu ai ni mea whaalele lei. E le o i te tonu o porkalame whale a onga ia o ina ai le mawhauwhau tomatiti ina ia malosi. Ia i mea au na whataunu uma whatino i le lei ato toa pe aho ina a vea matangata matua. A o vo ila ina tangata matua, wha solo atu whaale au manga, tūlanga o awaluma, ese awaluma o tane ma awaluma o tamaitai, i tu tonu o le li o pūlenga anu. O ina foi e toe a mata mai ei nisi, nei loa nisi tapu ma nisi mamau. Tofua le a fio anga ma le nuu la tauia, ia ma vavao e pe o vavao teimi o whainga lotu, o le vavao le teimi o le levo o le po o whiangai le nuu ma lolonga. Tō whawha umatangata o le ai. Le ai se toe whataru ape pisa o ai. Lewa no soifua sa moe. E o mai fo ila inei aso. E fua fo ila tapu ma sa ma tūla fono. I me tutupu. Le fo ila ora ali ali mai ma tupu mai le nei wha mai. E o suia fo ila ni tūla fono e lima te ina e o tātou ola ma soifua. O iei meo o wha popo. Se a sao na tātou wheo i laso e tele o le soifuanga mani puni fofonga po mask. E le masani ei tātou. Ai petai, o tapu nā matula fono o le whaamai le nei. Ia tau si usi le social distancing. Ono futu e vai le isi tangata soifua ma le isi tangata. E ui ailaina tātou wa ai atu i le tafe o le seileni ma le tupe i kampani te tele o le lalolangi nei. E le ono mā losi ai la ia le puipuia o tapuia. E pitai wale mai loa po le ale tonu iai. E leo telefoni ni upo e whaia iai. E ui aina langona nai leo la aiti.
O wa adato aine, e whaasa sa la tonu tapo inga ma, ia e kalesia na toi urwhale o la tō malu tapo ima. Manisi por kalame tau usi e le ta iono futu le vao le tangata, le isi tangata. Kako vai aku ngelai malanga, whainga malanga va le whio aine. Ia, e le ono futu le vao, le isi no foa, ma le isi no foa. Ai, ta tia ia la na vanga, ale mea o lo wha mawhaina. O le soifua ma le ola ua leva o na masani mai tu la fono. Ia, o le isi a vaenga ia o ina ia le soifua tala vau o le tamititima, o tu la fono e ola ai le anganga. Tu la fono le tua. E se tu la fono le whengang tua ina ua fio mai ke riso, whaata oto fo inisi o ala fua, e soifua ai le tangata soifua. Ia e whaafeiloa e atu le whaaloalo. E le whaatasimai o le whauai tu misa na nai maa foe. O lau sunga foe lea e whafonga o le porkalame sa e nofo i vai lele. Pese se la ua ai wha mole manuia le aso mauna tiute. Ia e sa o lelea lo whafonga le whau. O le nā tonua. O na iau mātua sa whaiwhi au i le kalesia la mosai mai lele. Ia atonu o le e te silafia mai i nalo tangata whatawa. E ane le whaafonga anga le atunu. Tātou nele tu lai ono. Ia. Vai fo le tātou taltan nuanga le nea fiafi i sina musika. Sima le whaafonga. From
Ia. O le ua whaminu te einei le tūlai ono. Whina ngalo ana kose o lo whape mai. O te langona o le coronavirus lena amata mai ai o na fuatia langona ese ma o le lautele o atunuu o le laulangi. Male lautele. A o sa moala waia mo na tangata e iei o tātou tapu. O mata whaioi ma mea tāua e te tau na whātāua ina i o tātou tangata. Sa whengai sa moa ma le sa whengai sa moa ma le misela e lua tausanga o mamai. O le tausanga na te anei sa whapena o na tele swinga a le malo i le tele o tūlafono. Ai o te talitonu e le ai se tūlafono sili atu i tūlafono le tua. Tātou te tausia ma apo ina ia tū mawai lo tātou whatutua ma talitonu i ana fionga pa ia. O se whasoa atu lea i lau mata upu so e foina ma lo whaaloalo. Malo whaftai. Tā ua i o ia vaenga. I o e moni le leia. E pe fōringa mai o le whenga iai o tātou ma a tātou tapu mai i le vavau. O mea ua masani ele soifua o Samoa. Ia se vangana ai la le to ai Taunuu mai o le whaamai le nei tausanga le te anei. Ia pa ina fo ua whaapopo mai e nisi tapu mo tātou ma nisi tūlafono. Ia ai tā ua tele le whaamanatu mai lea. E pe ona mai le unga o le whinangalo ana. Malo whaaftai. Ia. E whaafelo ia tū le whaatasi mai o mata ia hele nā lōlunga ono, happy Monday, soi fua Manuia kas, lau tō whaasunga la wā, soi fua ina whamano, la mal whamalo si Manuia, lelei, whaaftai tele a hele. Ia le mana tua e Manuia fo i whaiwa ma fuanga sa whenga i ma seulua a inga ni yaso, ma lol tau a tai. Whaaftai fo il whaatas mai tātou porkalame. Ia. Toi tātou fo i la seisi a tātou peselea. Ia, se i mawai ai foi ole mta upo pe on tartano ina le nete. No fo pe matangi na ua e alu. Wale faina e no for my seo fayatu. Tele upu matala wa etaliina. Usolo ilo vale maputanga aoe maita. O elo maye. Belong ale mapupo. To feel my foot to my own belly low. Tina wa vai vai. Belong ale feel my eye. To let my nong is to me. Solo pe amanatu ile mafutanga. Ilata ufengaina lelo faua lengangana. Telela va bolonga ilo alofa. Fia mapuile tu inana usilile ilo leola. O elo maye. Belong ale mapupo. To feel my foot to my own belly
Mole pea ia whawhiwhianga whai pesu whiwhiloi a wala o tau whaafonga anga Samoa. 10 minute te ai nei le tūlai ono. Whawhilo e tūlai ngang whaalalo le whaatisimai o le sunga ia onosi whaaftai onosi le whaawhilo i mai. Ia, Manuia fo le tausanga fau le whianga iai o lau fionga ma fuafuanga e pe una iai ma whaata oto fo i awale amatanga o le ni tausanga. Whaaftai le whilo i mai ma le mafuta mai. E whapewhai ona whaawhilo ia tūlai ngang whaalalo. Nisi fo o tausala o le ni o unanga o hana mata utia e oi teine o le maota ia le nei ui tutonu o le tātou whale nei malo whaaftai ia o lo tātou iai pēa i le whaalinga o langona ma manatu e tusai fo o le tātou perkalame o le saafia le whai oa ma mea o tutupo maali ale mai nei aso awai e whapena se wa ai iai e le fau le whianga iai o tātou Samoa. Ta tia nisi lanu ma nisi ngana ese nisi atunu. Ai whapito au ngafa le tala noa le si ufonga le tai o fau ma le saafia le whai oa i o tātou lam fo i tangata. E le fau le soifua ma leola i tūlanga whapena o vavao, o tapu, o mepe i whaasasai. Ua le vaona a o uina i o tātou tangata. Le whaila o tātou o mai i le nei vai tau o le soifuanga. I le lua se furu ma le tasi o sentuli. Ia e whengai fwoi mani mea fau. Fau fwoi tūla whono tātou. E pe ia e whaafainga tāo na soifua ma ola e whaamasani ai. Ia ai e pe fōlinga mai o le winga o tapu ma vabao. O lo a fifi mai ele fe au le lofa. Pe iau na ufa manatu atu le vavao a mātua i le tupu e le tamititi. E ia upuna e tolua e pe e tolu upu o manatua ina ele ni taimi. O le soia, aua, sasa. E mulia ia whaatino le sasa. Pe a o mio na tau fia tui upuna e le usita ia le tamititi. Ia e pia o le lafo o le upu. Ia e pia o upuna e tolu. Aua. Soia. Sasa. E pia upuna e. Ia. Le voi lau wha amanatu mai e fia le si upu o le kuuloa. O le tuu. E pia o inana a mata mai e iau na o ina o tātou tangata. I mea ia o vavao o tapu. E mafua o na ave mea na. Ma whaatino mea na e le soifua le tangata. O le alofa. E le ia sisi mea o i to tonu a tātou talaia a fifi o e pe o le a fifi ina o le mea alofa o le klisimas. A tātou talaia la a fifi umanama ma mau mea ese o rapa ia tapuna. Tātou te maua ia le mea lena. Le anganga o le alofa e tāo fiofi ai. Whanau e tu ina atu le aonga. Se i wawe mai se pe aku o le aonga. So ia le kaka umi na makeki. Ai wawe mai e whaife au ma malolo. Whai mea aonga. Ia, na momoe lea. O le alofa. Ioi. Ia se si mea o filo ai. E o fo ilai tapo le pandemic ni le. Ioi. E ala ona na pisa mai le soifua malolo ina fa mamafa mai fainga malo o le alofa. Ia le lai pe e mai. A wa le o soifua nga le o tātou. Pe a umi lo se mea. O ele tūlanga na o le kea. E se fa autana i le kea i nei. E le kea i le avea o le ola. Le anga a manatu lo lotoa ia il tūlanga na. E le ia sisi mea laina e ilunga whai numero e u maliliu. E ti ngā foi le whai atu la patai mai mo moli mai a whautuanga me au na whai. Ai a whaatino e le loto o le tangata wa ese le mea wa ngai e le alofa.
Ia ona le popole ale ma le kea ia. Whetau whaua inga ole manu malo I tofi maua le ni atunu. Pe ona yailan pa lota ia November le tausangan te atu nei. Te le a fianga. O le vano nofo ai o tangata. O le ali mai la o mausolo te e alu nei. Le ai se wha au tauta e manatu ai I tula fono ma tapu o lo amai e le soifua maloloin. E pe wa ese la le itule o wha tutu I le alofa. Pe wa avea le alofa nga I le tangata sa olo manatu ane I lantou ia se I tā fia I la u ina nei tele vave fo I le alu al computer e misi ai nisi o fina ngalo. Whaaftai le atua o lo o tausanga saunga le mu mai whaafita au di sa fia Amerika le vaiason te nei. O lo o manatu pea o tau I o lo o manatua pea o tau I na e tālo sanga ina I alofa le atua tafi e sea ma faufaunga le tonu ma whaafita au li. O lo o a fia ai le na fo I atunu o lo o tau a fion papa awai. Tau ina ia au alofa le atua ia te o tau I lo o tau sanga le mu. Whaaftai ana. Whaaftai tele ai le finangalo e pe ona momoli mai ai le nau alofa mai fo I le ni atunu moni le lei ona ai se taimi ona o atule ia o se manatu fia feangia ia o le lei ona fa pena fa aftai ia e fa felo e atu I le fa atasi mai o vinga brown sanga polutele o le si finangalo ana lo o fa pe mai ngā la so e foina tele nau uputa ua sa fa ngai na tatou matua ia o tatou ia so mavai ko kiki oe sau vave fea le melea fa kali mai oe malo au le faia o nei me ia io e sa le lei al sau nuanga ana elena o le tolu fo ai o le la e mana tua mai e lo tau pa ia tūranga ana o upuna na tātou ola ma soifua mai ai o vavao umana o tapu umana o meo sā meana e pe e wha le ango fo ia alai sa wai ma le o ai alofa le lau o mai lau tala no le mea tonu a le te momoli mai e fo ia oula ngona e fua I lo mātou no nofo atu le nei atu no uma tō ngā o lo iai. Io e moni leia o lo iai fo ile nā tau matenga. Po le a whape I Amerika I le aso lua se fulu o Januari. Ai o le tatalo a o lo tatalo pea. Ina ia awane I honga ni tūlanga e tutupu mai ai. Le anga o whainu mera ia na o ia le whaitaunga o le pālota ma ua ia le manatu e moni lava le li iunga. Le whapea ia e manatu o nisi o le Democratic Party. O le Palestine pitu sili le ona maoa le pālota ua ona maua I le nei vaitau. E avela le tamaloa le o Joe Biden. Valus fulu miliona. Ia ae e moa nele ata. Walu lava su e ngai uia ina kiki I fafo le Supreme Court a le nei atunu. E whaia ne, e le moni, o pālota ia sa tauna manu malo ma mao ai ia Trump. O lo whemu whaloa ia la ia tūlanga le nā. E pio ina fo I le mafua iau na ina le fi nau le tamaloa. E mana o ai sa ili le mea moni. Ia aua vea mauna lape I lisi vaenga. Woa I le vaenga na lango ina ia I lona tūlo I mai le tūlanga le tofi. E o fo ia I le sui Palestine sa langa lulu le fatau sanga le umawai atu.
ua a mata foi ona vale fonga va io ma ua ia le tūlanga le nā. A manatula i le valus fulu maliona tangata Amerika sa lango ina le pālota mō Trump ina e toi tūla i mai. Le alai mafua i te ia i le East Coast, i le laumua o le neia tunu i Washington. E mamā o ala mai mātou ana. O Washington i le isi tū o Amerika. I nei California le mātou te nonofo ai. Ia i le isi tū o Amerika. Ai pi fōlinga mai o lo iai ni tūlanga e tāpena pena iai i tangata fo i o la mātou nei whaai tū. Wa lewa o na tāpuni ia le tele o whale o loa ma pisinisi le toi ali na ti o ata malama fo i. Wa lewa o na tutu iai lau papa. Ai sea, le tāpena pena i ni me tutupu mai. Le anga pe tupu i Florida le me a whaina ia. E o ai le isi tu o le nei ai. Le mea foi na tupu le na mafua i le Black Lives Matter i le tauloto, i le tau whai uingo le tau sangalen te atu nei. Ia e tupu i Georgia. Ai nuti ai whale o loa i taile ai o Long Beach. Ioi. E peila o le nae tā pena mamao i ai, ia le nei fo i tu o le atunu. Na a mata mai ai le i whaia le pālota. O na puni nisi o whale o loa. Tutu i ai lau papa. Ina ia awane i oso whaia e tangata. O tau mate fo ila ni langona whapena. Po le ase mea o le a tupu mai le aso luas fulu Januari. O le aso luas fulu Januari. O lo whaatulanga ina e whaatau tō ai le presidente fau. Ia. O tūlanga lana. O le vaenga lai pēna o tala noa i le teimi o mawai. I le tau siusia e tangata ia e whina wina lea meo tonu ina ia toi tūla i mai ia Trump. Ai awane tūla i mai le tamaloa le o filfilia ven plestene le teimi nei o ne whaapea na ngauia le pālota. Ia awa aila ia i sol te ena iei. O le isile nā sawa o le alu o le whaamai i nei atunu. Ina ua le tau sisia tapu masa. Ioi. Ia le lai whaali mai Helen. Ua suia le ingo o le vice president. Sua whamatai, new name, Tudor Pence. O le alingo le wingo o Utah le whaalata. That trade at you. Ia, e moni. Ioi. Wa lewa na utau mateina le tamaloa, Helen. Lewa na utau mateina le tamaloa. Le angai mo ia inisio ana la unga e whapea o le presidente sili lea ia te iei tono Amerika. Ai, e tate masalo ai fōringa pa ai o le ali. E matengata o na winga. Ia, e tele anisi e whapea, e alana whapea ia Mike Pence o ia o le Kerisiano. Ia, ai e leanga e se ia vai ngā tangata ma o lantou langona. Ai, wale vana o masal salo i le tamaloa. Ai, na li liu lo na winga ma ia o ina ana u whaamau ni ai la o masal salo o levan o masal salo ia Mike Pence il tele o taimi. Tele a pele o lo mato mata ma whaalongolongo atu la mai lau porkalame ia so uma talo whai. Whaaftei tele a. O se langona whaanga e tian nama whaatupu fia foi. Ia, e tālo sia o whaamalia ina o tō whinangalo i se vai inga foi o so e foina. Ai whaaftei tele lava. Manuia whaiva o whianga iei ma lau whionga telea. I le nei aso whaasolo i le lau telenga o le nei vai aso ma le lumanai. Whitalainga ia le whau. E sao lava le upu
iai e whaalele, iai e maitau. O loo maitau pea le lalolangi, ma ta o file a mio tonu o lo i tonu Amerika. Ia, whaafitai, ioi, e peia o le tele o atunu o le lalolangi, e whaasiusi umata mai a ile ni atunu. Le taimi fu ita tele i o maita ita ile ni atunu. E pei ka ke awa ia Amerika e uia ingo ka le whaanga wai. E whapena ala ngona. Ai le wota o mai o tano foi. E piu o ka salamo foi anga ki loa ka ke le sauringi aku. Le meo le tula fono so ona fai. Ai a manatu foi ye o lo tale pea tula fono ni. O ta ia o le ni atunu. Le mea foi lai o foi. O le foi la o tula lata foi anta tau le ma o wa iaia ia mea na o wale le mai le tātou atunu. Malana whainga malo. O la ua iloa o sol tula fono. Ai le aisisi paua malo sia tulunga e ono tūle ia ina i whaamasino ina ma sa ilia lea meo tonu ia ma avea ma mea a maua lea meo tonu e whaale tonu ia taitai. O la ua ia le tūlanga e ono whaasalaina i tai pea o le tōtele o tangata o le soifua nei. Ai o le mea le nai o foai. Ua fia tausanga o whai e Pelestene ma taitai o le nia tunu mea leanga. I le whapea foi whata atupu mai le lua sifu tausanga taluai. Leo tua atu e mamaua. A tātou so e atili le mafua anga o le taua mua le lalolangi ma le taua lona lua. Fia ia taitai o le nia tunu. Ai leo ia se upu voi le tātou whaalongo ina ua ave se taitai e wharipuipui. Lau manu ia mai foi le presidente tua atu Trump. Maana foi la unga leanga na alu ese atu o le ulua i tangata uli na avian presidente o le nei atunu. Anga ngoa i mea sa whale tonu. Vevesi no lata mai no le a umala na valu tausanga. A iei ni mea onga antutupu. Na nofo ai ma whaatea ese ma tutonu o lau ele o Amerika. Le ano o Lucia sai Washington. Whaapikoa le vaanga o ko mekia lau ave ese ma Lucia. O inana ngana mai ele presidente o Lucia. O le a file mu Lucia. Ala whaatino pe ua man me ua mana i ele tai Amerika. Leanga o ia na mafuai. Le isi co-founder o le ISIS. Ioi. Fiu e koe su e mwha maumonga Amerika le nā tau talanga al presidente o Rusia. A ngā lilo. Ioi. Ai wale mā kila mai o le kaukalanga ka mā roi lunga le internet ni ngā vai kemi. E matau tia. Le lea e whaaki ngā kalinga mai le mea uli le ngā marong ko rua ringi kemi. E leo ia sina taimia o tau liuli walo ane ai le tūla fono Amerika ma niona taitai e su e mea o le mafua anga o le whapea o le temkarasi ina ia ave e sea Trump langa i ele mea lata mai nei au le a umana tau whātau sanga e ta o le sweep the swamp por sao e le o le mea train the swamp ioi o le winga o le melena o le tau mawhai leo presidente e drain uma ia tai pau leo le kai ele i sona fefe mo sona popole na amata mai e ana so ina ia email a Hillary Clinton a matana so ina ia le mafuanga malili waile am pasama tangata whainga luenga e to wha i penkasi o mai so enga i le waiaina ma le sipai ina e o pamama i lantou uma o le campaign o le tamalo
O mea nana tau mawhaile ta māloa e la langa o mailunga e drain ai le swamp le. O i nā lana lili vau ai le demokalasi. E ve ese Trump. A manatu foila ia i le pisi o le ta māloa e whai na rallies i le kaimi o lang campaign. Fia se furu i stete na whata a miloi. 4 miliona tangata na lo lofi atu. Tai au whaile rally au wa levanga lainga kanga tutu whale i mga ala e whatelitale le leina le ala. Ina ia Taunuu. Ai le ano al kem kalasi il whainga o campaign al lako kamo Biden. O le mafuanga vola ngana o Trump. O le lafi Biden i langa basement. O le tūlanga fo ila le na o le pisain. I tangata pālota. Ua ma lepe i nā mata lepe i nā demokrasi i le constitution a le nia tunu. Ana kose o lo toi whapea mai. O lo au mai pēr lava pēr e le media Amerika, Australia, New Zealand, man lo langi ato le whataunu unga o le pālota ma fe vesi a inga le Democratic Republican right. On the 6 o le aso le momoa 6/01/2021 o le maua pe toe impeachment le presidente pe toe a mesea mai le 4 o le fale o sui ai o le mauti noa po fea o iai le mea moni i o le tau mawhai atu ai ia tūlanga e pe ona maua fo i le mātou pito le anga e pi fa pena ia le tūlanga le ta pena ne ia le temkalasi. O le mafuanga fo le nā o lo lātou ina ia ave sel ta māloa lea. Le anga e le ngata ua tāpu ni ai fisota inga maisi atunu o sa mawala lata i le temkalasi te pe o saina. E alai o lātou o loa e lau mai. I o tāpu ni au me drum mena. Toi la lau mai e drum ma company Amerika na ave isaina. E le temkalasi. I o le isi le nā mafuanga o le hita. Ia. O le tūlanga ala nā o iai. Whaatasi ai la male. Manatu le nā o President Trump. Ina ia kilia ese le whaatau fusi leanga lea. Le vai leanga lea o lo ututonu o le malo, whainga malo le ni atunu. Lea la ana matua i longa ana nau ale Democratic Party. E sa ili se awala wha le tonu. Ea be ese ai. Ata mai tele la tau fofuanga. Lea ngā e peia o le meno tautala i le teimbo mamai. Ua hoa i tangata lau tele o le atunu, le au ngā lulu e. Ua la tu tongi tupeina, tai pei foi lao, o le mena tupu i Georgia. Le na mali waile ali iuli le na. O le ae tau te tala tangata. Wa ave le whalepui ala, ua kau kakala mai kongo le whalepui sa tongi i tū la. I la tauele. Ina ia oe susunu, talepe, ia lea ai ma lea ai. Ia ai matua i lea iani. Ai nao Trump o lea tam whai e train ese le whatau fusi nā muleanga le nā mawhainga mālo le ni atunu. Lea la wa inga i arkem kalasi. Ea be ese le ka māloa. A ole pito sile ona wha no ai. Ona ua e pala aila na vaenga le Republican. E le matua i maa losi lo la tu lango. Mo o fo e ala ele sui plestene. Ia. O le aua ali mailo na taipela ona suia e Helen lona suafa. Ia. Wale Mike Pence. Ia wa Tudor Pence. Ia. Na paua o le mea ua o fo ia ia. Ia, aia tu fo ila le tātou tunu i tūlanga ia. Ia. Wale ia se senga ma Amerika. O lo lantou whaatino ina la mea wha Amerika. Ai tau whaila e nisi pāti o lo tau ali mai. Ia na whaapea. Ia wai manatu la le rallies le whaata amilo nei ale fast party.
Ia te whaalonga tu le interview o le tātou taitai. Ia whape o me wha Trump. Ele ai. Ele fau le mele ia Amerika nei le teimi o Trump. Na whai fo rallies al Democrats and Republican before Trump. Before Obama. Inisi Palestine. Ele fau fo ila ia Samoa. Ia me nei. Ale whai mele tātou taitai o me wha Trump i o whai ele fast. Ia wha tasiela manisi o lātou sori ngā tūla whono leo wali ali mea o na wha maoninga. Ai le o mwhai ai se tasi o na awe le wha amsinonga. Ia, tūlanga o lo iai wha pena. Le whina ngā lo le whau, e sao le leilama o e tausanga uma ma o walu atu i Amerika, ma toi fo i mai Samoa, e le i mautū lau whiringa pe toi nofo i Amerika pe o te nofo i Samoa, a o lea o lo whaatali, lau whai unga se i loa po le ale me tupu i lea so lua se fulu i anuali whata mautū lau whiringa ai mana i le whaasoa malo whaaftai o tūlanga whapena a wai e te lea me vai atu o le a toi o ai Amerika i pūlenga pe o na ieli taimi o Obama o na o le ua vai atu ia pele se tene le Democratic ma o ta maua lunga le ia le Democratic ia fata se mo le mauto sui ia o tai uma le Democratic Party ia Amerika ele ni te usanga ai me se la tanga ia i lunga o le internet ma le news le na wai ta te leo toi whaalongolongo ai ingi news e sau le Fox ia po le MNABC ia ma le CNN e pau ale le whale televisi le ta te whaalongolongo ta i te alantou news ia o le Newsmax peo ina ta tau maua ini mea moni ia a tau maua mai ia le afo i le rairo le nālu i le maota o le palimene le ni tunu i le last weekend le nai loa tua i le tangata o lo sao whai lunga o le kesi o le whangwhitalai po le whataula i tūle o Nancy Pelosi ia o le tamalo le nana ia ave se ina mai laptop o Nancy mai lona ofisa o le mea la wo i el laptop le na o la wa ave le tamalo le na inisi o FBI ma tutua le atunu le nei o ila to wa malo lo li tai mai o wa faila yesu su enga FBI sna wa la to mawai me fa lilu le umala ba na tau pule mai Nancy mal Democratic e time uma mai o lo mawai fo ila matulanga i tala o le au ainga e tupunga mai Pelosi o se au ainga na o la tu ina ma amataina le mafia le ni tunu i ona po mai o lona winga na mai le ni atunu uma i le tasi fitu ono o lona winga o le vai temi ala na ia na amatai le anga ele faingo fia fu tala o le mafia ina ona po o le mo i le anga la ia o le la mawai le laptop le na ia o tangata o le e tal se ia o le manatu la ma le vainga ia i na ua maua mai tala ia mai le Newsmax o le wa amata ona pisa mai ka makuanga ia le mai lo foi la po le tūlanga wa a umana fa tauto le Palestine la solu se fudu januari ai tūla i mai ai fa maonia su enga o lona ia foi atali i mana pisinisi Euroqueen masaina toi fa maonia ma tūlanga ia pe ona mau laptop o fonga fitalai ia o le vai tuala e lumanai te le an fa fitau o le ali mai le ni tunu fa felo e tu fat mai o virus o ala lo ulu talo fa lava o le foi la o felo ai mai ia fa te tele ale ma fa mai rila alo lo fa tele atu ia le au unanga si fonga le tai au fo si auto ai ngai le ni fiafi
Ia. O special force la lea o lona winga o le na ua au whaatasi ma former FBI sia le whapea mai Helen special force took not only Pelosi's laptop but 4 others. Okay. So can you details more please Helen about that 4? Yeah, ta foi sia tato pese lea ia mai foi ma fa mutai por kala me Amerika ia ni O le ua te 5 minute o na tāne o nei tūlai fitu i le taimi o tūlai mai
I le whawawina pēa o le tautua al si whonga le tae whau mō loutou pa ia i le ni teimi o le aso. Mā lor whawhewhia, lor sau noa, mā lor sa sa. Ia tautou fwoi ta mai tai o le tātou floa. O loo whaapea mai le whina ngalo o Quincy. Whaaftai lea tu o whaongaina tone Tarama. Prestene expose ai le vaenga leanga I tutono o meleke. Mai si kengi o lo I le larulangi. E toi fo I mai a Tarama I le lumanai. Ia, malo Quincy. Ioi o lo o fetala noa I fo le tūlanga le na. Wai ia ele mai loa fo ia iai. Wai ma fai fo ana toi fai e le vaenga lea la ta ia Amerika I le ni whātau sanga se tūla fono ina ia tau fia I se former president e toi tau ma fai le tofi. Wai ele I happen mua le tūlanga lea. Ai whaftai Quincy mo le whinangala pe on whaalia. Victoria tua lima. Malo se fu Manuia ni tae o whalonglonga tu lama I Porkalame, God bless, whaftai. Whaftai fo ile whinangala on whaalia, Victoria. Ai misa fo ile whaatasi mai. O tūlanga o le tātou Porkalame whaaleanga nu. E pe on ia ile ni songa fua. Ma whawhawina. Ia tu sai fo I o le whaatasi mai o le sunga le te akono ia e tueni nu. Ma futa mai I Seattle, Washington. Ma lola wale soi fua Manuia lau sunga le te akono. Whaafitai le whaatasi mai. Ai o le vai aso na se ima vai atu nei. Sa tala noa tuai I upu e pe e masani o na whaalongoina o sa noa, fitalai, tala noa I ei tangata I le tau whaaiui unga o le tau sanga nga I le amatanga o le tau sanga. Pe o upu ana e masani e le whaafonga. La ungaina whaini tau talanga nisi. Ia, e le ngata o tutonu o whaalaputonga mwhainga nuu. Ia o tutonu fo e kalesia I ona vaenga ese. Ani Porkalame la utala vou. Ia mania lātou tapenanga mo le whai ungo le tausanga. Upu ala na e whaalongoina. Wailunga o le nganga, wa api le uli, wala lata le vai vaa. Ia sa tala noa tuai la ma whaamara malama tuai. Ia nai upu foi whapenai le ngantala o le o so enga foi mata penanga ale sa afia le whai oa. Ma le siufonga o le tai au fou. Ia a o le fisosoani mai fo I o le pa ia ma le mamalu le atunuu. Ia na whaatala noaina na upu. Mai fo lo la tau sila fia. E tu saila o le whaatasi mai ma le mafuta mai o le whaletua e a tiu li leifi whatai talo whalava ma lolso I fo Manuia. Ioe Manuia fo le tausanga fau. Whaafitai o le nai Manuia ma o tātou whailoa I fo I. Ia I le aso se furu ma le tasile nei o le amatanga o le ni tausanga. Whaafitai. Ia o namba vai le o le Porkalame mua le na le saafia le whai oa I le ni tausanga. Ia na so mai le manan Porkalame lo la nua le na. Nā sa whaata tala noa I nai. Ia nisi fo I o alanga upu o le atunuu ma o lātou winga. Ia pe o na tala noa I nai le upu le nā o le ala I le pule le tautua. Pe na iei nai fesili te tele le nāna iei. Po le asa sila fia. Ia po o toi maua le maa losi a toa o lea upu mai le teimi na fatu ai se I whaasolo mai ai le soifuanga o Samoa ina lo loto ma whaatinoina le winga moni o le foi upu. Ia a o le a foi la se mātau I le maa losi o le upu le na
ile nei talu fau. Ina o whaatasi mai ai ma Elena le ala Manua, tala whanama Elena ma alol so i fua Manuia, o a mai tō pito nuu i sini le nei aso. Alo whaafitai, ile mawhita mai. Ia, whaatasi ai la ma le vaenga muli na tala noa ina i le nā taimi. Ma le vai aso na se ma vai atu nei. Ia, o le whaatal noanga o le manatu le na ina ia ma waa pea i la ngona ma whina ngalo so Samoa. Ia tūlanga e pe ona sawa i le teime o mawai. Ia na tū ma na nganu a ua ese ale whaatino ina fo i o nganu i teime o mawai. Ma nei aso. Ai le upu siliona mātango fie fo ili o umawhau ina si o tātou whelawhalafoa i ai mai iso tō whina ngalo ili ni porkalame al sa awhel whai oa. Ile sa ili ngā māloa malia toa masua. Nā ngai ili te maitai o nā whanua. Ia. O vaenga lai pi e aono o tātou tilo iai. Po oa tonu atu ai ngā mālo. Na mafuai na si le whalasi ngatā. Ale sunga le mali toa. Mali sunga i asua. Ai o tu e whetau i mali tali. O mai nā foi. Ua le ai ni ao malo. Toi oi o malo. Tau tua upenga lo lua o mai. Ai o mai nā o e tali i langi se ao o lo malo. Mai ala i le nā teimi umi. Ia se ia o mai ina ua tino mai ma wavala mai le winga o le tali. A whewal se lau tau sifu. Ia e manino ne ina ua matafi la le ao le nā sa tau mate ma whaane nefu ai le sila le male toa. Ai to ai Taunuu uloa i matani uwhi ai ngai i male ata le malo e ese mai nai lo le fina ngalo le male toa nā lainga ngā i ana whanua. Se o tātou mawhau ma mawha i ai. Ai o le a foi ni mea le mali toa ma sua na pe e tali fai taua i le tamaita i o taua ia ilona wa ai alofa i le toi foi fua mai o ia foi tamali o le atunu po ala ni ana mea alofa na tuina mai i le mali toa ma sua e avanga li mai lo la malanga mamawatu. Ia, o le mata upule nā ua, mawhawhau ina e. Tātou te mawhawhau lo loto pe iai. Ina ia, o tātou tau ta tala iai le ne vai tau. Tali langi se ao lo malo. E le ngatala tātou te fua ina ia le upu. Po le ase tātou mea alofa e maua mai ai. Ai tātou wa ai fo i manatu o tamali o le Taunuu. Pe ai se alava o nauna wai o na whanua la i malo. Po ani tu ai ngā malo na mafua on sa ili. Ai o le afu i se wa ai i ai pe na fo i fia mai pe awa o le mea monia o le sa ilinga le tangata ai le tau lau o le wha moi. E whanono le loto. Ia, se i te tala mai ai le tō whae ma le whautautanga e me se whau sau tō whina ngalo. O lo whapea mai peo o kapi tui. Please, IT song request. Fu nai, se i sau ea. Puni ala wa a kawa pai mai mauto tasi en matalena. Ia,
tono leo le ata pena atu le tātou insinia. O le finangalo ana ko se sui fuaina, le fata au whaalonga atu i le upu lea na e whaonga ina. Upu o le maua, o te fia malama lama, o le ale winga o le upu lea, malo ua malama. Ia, le lei. O hana mata utia whaet ko le, ia, malo whaftai. Ia, o le a tātulo, le pese le pe ona talsanga ina e tamaita ia peo. Ia, o si mai la whae whonga i. So I love
Tasi le minute te ai nei le tūlai fitu. Ia. O le nasa auto whaafonga mai. I le nā foi pese mātango fie. Ia ale puni ala maa. Ia le ua whaakoso lo loa e lea au foi pese. Ua kaulusi e male mānei o le winga o le pese na tūsia ai. O le whenangalo o le sunga e tueni. E pe ona whaalia mai. O i ua o malo sa amane ifo nā whanua ia male toa. Fesili, whaamole mole. Po le ale winga o i ua malo. Whaaftai mo le porkalai matango fie. Ia, malo e tueni seu. Ua matua i o le manatua e le fesili na mua atu le fesili e tueni. O le manatua foi. E whatalo whātu le whatasi mai o le tō whene a tala peili, tālo whalapa, mālo so i fua Manuia tala. Whaftai tele lava o le naua, Manuia foi whaiwa o le nei aso. Whamalulu atu la, e tueni se tam whai mua le whisili nei a ana kose. Ia. O le whape mai ana kose. Le whatoa u whaalongo atu i upu lea. Na e whaongaina o le upu maua. O te fia malama o le ale winga o le upu lea. Malo uawalama. Le lei. E lua upu le nae whau le upu maua. Mua o le mau. Lona lua o a. A tatu tala noa la le upu mau o lona winga. O le mau e ave i se mefo le watele. Tatele o toi whaalonga o onge ia lo tātou tunu i Samoa. Onge i mea tau mawha. Tātou wa ai atau fuo wha e le leanga ma wha atoanga le au ngā lulu e whanua. I so se a fio anga o lo tātou tunu. O le matua i tele au le talo. Tele le taamu. Pula whai. Ai e manuesi. O lona winga. O le matua i tele au le tau mawha. O lai mau. Alu foi se fatam soali inga le ai ngā tautai le ngā tai whale. Ai ha e mai le whaiwa. E tātu te whaalongo au le whesili lea. E ha mai le whaiwa. E mau pe asa. Ia, sau se tali a whape tele i o le whaiwa. Ia na tali mai leo la ta whesili. O le matua i maua o le whaiwa. Ia, o lona winga. I tele. Ia. A tala noa fo i lai se whaamasinonga se ainga na whai. E a mai le whaamasinonga se le mauka ngaka ngai. O upuna. Le a fo i se tau mawhai e liai lunga se la au. E pi whatau waai lo tātou waai e mawhai ana o atu ni tama malo losi se to lua pe to toru. E se i fo i le i o lātou malosi. Ai e monele ata o le tau mea na manatu i ai ma le whaingatao na se i lunga le la au. E nei wale na whaapopo atu nisi malosi e ova atu ma le malolosi o tamai to toru. A alu ala se tau mawhainga ai mawhaio na lia i lunga ma se i lunga le la au. Ia, ai vai ane, o le matua i tele a waa o le la au. Ia o na tala noa fo i lea mawhai ini upu, e le ki o la wafiu e kause, o le makua i maa waa o le la au. O lona winga, o le matua i tele a waa o le la au. E peilai o inae whawhatu mai ei upu o le atunu. Whaatala noa ina la ini winga mao tua atu ma tātou sa ili ilia po le ase se value ma wa e ao le upu le nei.
O lona winga. E ono tātou mawhau i se mata upo o tala noaina. Pole ase isi o whela fua i ele fono ana mai le whaafonga anga le atunu. Ai tātou maua mai e sa ye ale manatu o le ana o le lua pe tasi pe lua pe tolu. Ni mea o ngā tātou te maua mai se mata upo na whatuina. A mai a mai whaalafo e nisi o le mawhutanga ma se tala noanga ma le au fono. Ai alu lava le whaalinga mai o manatu. Ua matua i anoa i ua mau manatu. O na maua ai leo o se taunu unga le lei sa whelafo i ai alangona ma manatu. Maali mai ai. E le na o le tasi la le winga o le mata upu le ua manino mai le whaatana noanga le. I ona whaai ufo i lea o se whanotanga whaaftai le tātou au fia ma le tātou whanotanga ma le tātou noanga le nia fiafi. O lea ua o tātou maua le mauwhi ngota ina ua mawaa langona na tapena ai le nei whono. Ua mātango fia ai ungo ma tā upu na whelaflafua. O le ai atulale nā i tūlanga e pe ona a mai elfa afsili ana. E le tasi e le lua e le tolu winga o le maua. A tātou matua ino nofo nei lalo tātou te lafo aso i ai le mata upu ma o tātou liu-liuina whaala au mamafa. O le matua anoa i a mea lofa e maua mai le upu. Ia, Taunuu o le sosoani vai le nā le siufonga le taia fau. Ia pe ono whaabali e nai. Le tau sa ili mai o le winga o le upu ana. I le fo i vaenga, ma le whaalo alo lava. I oe, whaafitai te le afia. I wale le fo i kaku e vanga ringi afi. Wai koe whanga kuku i alo ka pūkaringa. Vāne le whaafonga anga le atua. Ia, ma le au fia fo i o mawhita mai le ni aso. Whaafitai le whaeea. Ia, o le neo ana le ailo suafa le tu i au tafa o lo wata. O ka whaapea po sika mai kai mo salemi le ni malana pūlo ue. Ai whaafitai te lea mo mana tua i alfa le aitua na ia li fo i o pete luma sōmeo talo vai a sōmeo ua maliu. Whaafelo e atu lwhatas mai o leo a inga ber amo leo whale tangua. Malo se fua o le nā oi una o malo mo le mali atua a Manuia nā o Samoa. Upu mawaa whaatu se a inga nuu ma le atu nuu o ni tūla whono le mawhai on te suia. Maanga ia. Ana o le fo ila o toi maua mai ili si fitu pula o le maua. O se mea fo ila ua umon ta pena lona whaavai ma le manatu au mau tutu olo iai. E le mawhai ona toi te le pea pe toi suia e nisi. O mea ua maua e na ia au ngā tupula ngā o. Whaaftai ele o a inga i luwhina ngalo. Ana kose ese le mana i o le winga o le upu maua, o le tele o le tamau a inga i whao ngā i le upu rea. Whaaftai lama sui fwoi na umaram lam fwoi lu nei tangata o lau muli mau e whai ngofia lava e whao ngā i le fwoi. Ia, malo, whaaftai. Ia ona o le whaaloalo lo fina ngalo fia. Lena e whai mai mua e ua le whai tauina au kamen se a mai. Ia le alau te tau whai tau lele o atu ina ia o malamalama. Ia matu fo ia Suasua. Ai
o le ua toi wavala mai lisi vaenga le pe o na sosoani mai ali o ainga ana. Mana ia pea e maua ne fo ia sosoani mai ali o ainga moli whaafisili. Ai o le fesilia e tueni. I ua malo. Atono nae maua ngofie ina le ao malo. Ia. O lona winga i le whaonga ina le tamaitai o nā whanua o le upulea. I ua malo. Ua le ise mea. Ua uma. Man tua foi. O le taua o papa. Ia. E le whapea na foi fua tupai. Isa la fai. I na ua tango awa tu ia ia. Nisi foi o i tū taua e mana o mea sosoani na whanua. Ia ona pōlana. E le ito i taua na whanua i se isi taua. Ese mai le taua i lea e sae malea e sifo. Ai na tūli la i ailo na tausonga le nā o tupai. E alo e tau le taua. Ma le whaupunga. Alo e tau le taua. A Manuia sunu i lea la fale. O fio anga umala o lo maua el sua fatupai. O fio anga na taua i le taua. Ia na umala e manu maloa ia tupai ma lana i tū tau. Ia i taua fo i o papa. Ia na ave lea o papa na i salafai. Tuu i le ana o na whanua. Whailava wa umalele ia papa. Na atoa umala papa na e whaia. Ia na whanua. Ia ua nofo le tamaitai ma. Ia on whape i whalolo na whinangalo. O le alana mea o le a whai nei pa ia. Mama malu. O le atunuu. Ia o na e leo se manatu ma se tō wha kerisiano ia na whanua. E sili le toi wha fo i o mea tangata e ana mea ia. Ia no toi fo i la. O le winga le nā o mea wao. O pa ia, o papa. Ia. E fo ia tula ia. Ia e o atula ma le toa ma. Lana wole o sua. E sa ili mai ni aho ia. Lona winga o papa. Ia, talo fai. O tautua o penga le o atua le male toa masua. Ia nā lana talia ne ai whapena na whanua. Ua mawai atu, ua uma atu ao malo. Ai toi o i ua malo. O lona winga. O le ise mea. Ai o mai nā sauto muli. Foi. Ai whaatali i le langi se ao o lo malo. E se le winga valo anga o le nā. Talina talia ne ai e na whanua male atua. Pero si fisoso ne atu lea e tueni. I le tapa mai i le winga o le i ulea na whaanga i le tali lea. Ia male ngang whaaloalo i anu manatu. Ia a le whaamaria ina. Ia toi a mai se isi i tu e whinangalo i ai. Ai o le a tātu. Se isi a tātu pese. Ia mawhauwhau e pēa nisi fesili. Ia a o tali atu mo. Ia e tā wale i fo o nisi o whinangalo. Ia whaapupula atili i nai le tātu mo tā upu. A wā o le isi vāenga e pe o na tapa atu ai le porkalame. Po le a se moli ane. A le a se mea lofa nā whanua. Na tala mesi nei ai le o atua mali atua masua. Po ani ana mea lofa na tu ane i le mali atua masua. Ia po le mena o mai ana o la ue le ia nisi mena mai. Ia. Ma iso to finalo. Ia ai whaafonga mai tato pese leo le ataina.
Mata watu tatu taimi e pe ona whatulanga ina ele nei vaenga o le aso ma le afiafi il tautua al si whanga le tae whau lua se 4 minute te ai nei le tu lai fitu. O le mata watu ile whinangalo o e tueni ia ua whaamaria ina fwoi le whaafsile pe ona tu mai le taimi mua mua. Ia, o nisi fo ea o whinangala pe o na matawina ia o le wha iloina la fo o le nganga fie tu sai o pespesenga ia o lo moli atu pea ua lau tau wha fonga anga ili ni vaenga o le aso ia wha aftai o le naua wha amri ina fo i whinangalo o le tamaita ia ana kose tu sai o le fisosoani ali o ainga ma lova aftai o le ala nganga lea o le fitu fai ina ia manino le tūlanga le ia tātou tū ma tātou wanga o me sina alu tātou tunu le anga o tātou tofi mai le tua e pe ia au na ia ile nei vai tau ile toe ile tele o maumanga mai o lo whataltal no ina ia mata upune nei o le tātou anganu. E matua i langona ia lo whanga e tia ma lo fia. Le anga o le tele o manga mai ia. O le sawa fo le nā o le toe whetala ina o mata upo o le tātou whasamoa. Ina ia awana i peilo tātou tunu o nisi atu moto o le Pasifika, nisi atu no o le lalolangi, a wā a manatu ia i le telefo i o nisi atu no o le lalolangi o lo i nei, ia whai a mau tāna whai tai nei tangata o le lanu uli. Ia matauria o nisi o tangata na mai Beritania, ia o nisi ana mai saoa i le atu no o Afrika. Ia, e leo toi leo to iai se ato to so lanto uloa e lanto tuma lanto wanga. O le naunga foi lana ina ia whapena ina i tātou. Awane i tau sa ilia e o tātou tupulanga talavou whai mai. Ia e whaftai o lo iai lea nganga e pe ona fisosoani mai foi ali o ainga e fisosoani mai i le tau mwhai vai al si ufonga le tai o fau. Leanga o le memonia e pe ona o tautala i le tele o temi. E leo iai nei si ufonga le tai o fau se ato o toa. O le isi upo e te whaonga ina e le sua se lolo i se popo e tasi. O le tele o sulu e ma waifi ngota. E lenga tailea, ina ia sa saa mai le teo ngā o ina lautou ta ui teo mau. Ia, e tu whaatasi ma se tapenanga vai ma se sa ilinga whaale ato o toa si ufonga le tai o fau. Ia o le tātou mau whaito tele le nā e tāla i atu. Ma ia wane ngata i nei te mi tātou te tala noai. Ia ia whapena ina ona tala noa atu nisi foi o mawhutanga whaitele e tau te auto wa ia. Whawhelo e atu le whatasmai o le whionga ia mano, Paulo Whano, o lo o whatasimai, whaftai foi mano o le nae, maulunga le au ina o le masina le soifu, tātou whelo e foi le amatanga o le ni mai aso, ia o le nae Manuia, whaftai le whelo e mai, o lo whapea mai ana kose, e iai le veitai mina ofisili atua i fo i le whaonga ina o le ana ngā upu, lea o le lau niu na sae lua, o wasa le masane o na whaonga ina le ana ngā upu, saunuanga tuu whai, salopo saunuanga whai a whai launga, i te tonu o whono po ni whono tanga, i lunga o malai o pāpā. Wha mone wo utoi whesili atu, ai e se awala ua whaonga i Samoa i se sifo, i la unga pe na Amerika Samoa, ai po lea fo ilo na winga. Whaftai. Ia. Se ifso soani atua ana whamalulu atu foi. Leanga o le winga o la tātou por kalame. Ia o se o le fiso soani e toi wha manatu
ia matoe longo pui ali, ia winga o tātou tū, ma tātou wanga, o tātou mesina, ina ia ta oto I lango tonu. Ele o se wha atonu, po o se tūlanga whapena, ia a ole, au ngā man wha moe o le siufonga le taia whaulan porkala mele nei. Ina ia ta oto I lango tonu, le wha o ngā ina o tātou mesina. So soania tuai la I le I tūlanga ia o le wha o ngā ina o upu. O le tamali ia ia. Faisana tala. Ia, ona whapelea, ia, o le ua mai, le saunoanga le fo I tamali. A le tula fale. Faisana tala. Ia, o le fetalai. Ia, ona ta oto tonu ai lea o upu o le whaongaina o le fo I mea sina le tātou tonu o le ngangana. Ia, o sif soani lai titi na a tonu ua e maa ua mai tūlanga e pe ona soani atuai. I le vaenga. O le lau niu sa e lua. Ia, ai isi taimi o muli ane o le tātou porkalame. Ia, pe a maua se a manoa. Ia ona matua I leo se whaale atoa le si ufonga le taia whautu sai o le vaenga. Ia se ave pea le wha mua le tātou porkalamenta pena ia I mole nei aso. Ia ona tātou anga ia I lole inisio mata upui tuane. Ia pe a whai maua I se a manoa I lona I unga. Ia ai o tūlanga ia pe ona silingia. Ia, si toi tilo atu I le tau whai ui unga o le whina ngalo ana. Ia ana whatule ia o se manatu. Ia matapena ia I se fisosoani ina ia whaamaria ina le. Whaafisili se teime o mua pe a mo se avanoa. Ia amatua I se fisosoani mo le tūlanga. Ia pe olo o tapena le whina ngalo. Mo le tūlanga fo I lea whapea whaonga ina langa upu I whailaunga I te tonu o fono, poni fono tanga I lunga o malai o pāpā. Ia o le vaenga le o le tau whaisi ne nefula I tite tuai I lunga o malai o pāpā. O le fesili lai pe iese awala ua whaonga I Samoa I sisifo I launga pe na o Amerika Samoa. Ai polea fo ilo na winga. Ia lela ua maa watu. E pe ie whaisi si o whaale tonu I le tūlanga lea malai o pāpā. Leanga o te lo whaalongo ai I lo tātou tunu o whaalangi whapea ni malai fono o pāpā. Ia ai o le ase I tapena I ai le manatu. Ia ona watu ai leo se sosoani mo le tūlanga. Ai mo le upua ia atono le nā wai māua mai. Ia o nisi nā vaenga o whalangina o Amerika Samoa. A leo māua atu ia le winga le fisili whaftai. Ia ai e pei ona e le teimi o mamai I le tau whaapura I nātu ona o tūlanga e pei ona I ai swinga fo I nei aso. E pei ua ali mai I swinga upu. Ia ai o le fesili le nā e fia maua I ai se sautou fisosoani. Po ani vaenga na ofo ina ane le tamaitai o nā whanua mo sua mamali toa. Ina ua le manuia le la sa I ngā malo. Pe iaini mea na
manatul tamaitai. Ia ave ia wha mea alofa mo ia fo i tamali o le atunu o sa ili atu. Ia e talamasine ia ile la autu ngā vai ia i fili mapultu. Ia pena o mai ana o la ua ile ini mena ave ia. Ia o nei manatu na leanga e pe e mulia i me e tau o watu e se manatu swinga o upu o whalangina. Ia ai o loo ia ele vaenga tau o e pito e au na maua i se maninonga ele vaenga. Ma e al tatou pese leo le atai natu. Ia ona o leo le tatou porkalame i tatou whaalinga wha business. Ia, usi mai lan whaafonga.
Taunuu mātango fia. Fo i whawhianga o pepesu i whiloi. Ia, e whaanofo fia i fo i langona. Whato malia i manatu. Ia, i le nei vaenga o le aso. I le whenga iai ma tō ngā o le soifuanga nei. Ia, e tainane fo ia le lave ai o whi au. Ia, ma le mamafa o ngā luenga i le nei aso. O le laua mātawina, tātou taimi ua iai, toi luos fun ma le 5 minute o na tāne o le tūlai malu. O le tō whaali o ainga o toi te tala mai o lo whapea mai. O le upu masani e tō uli whapea. Ki ngā le te tele o timunga ma tā whenga. Ai maninoa ma tā puna e uli fo i le moana ma sousou. Le vasa ai loa mata o sisi e winga ma le upu. E ufi ma whapulou le tamai moa. Ai io inoa ne lapa. O tala le tātou o Taunuu le mawhai ana toi tuu wha se ina. Ia. Ma lori o ainga e tu sai fo i le tofa ua muli mai. Ioi. O le vai ale na ia le aia se iota tau se ina o ia fo i talitonunga ma ia filosofia lo tātou Taunuu. E fua i mea na tutupu. E fua i mea na aia na fatua upu. Ia e whaaftai. Ana kose whaaftai la uftalenga so e fuina ona o auia o le fesili e mawai se maramla maanga. Whai maile upu pālangi. No question is a stupid question. Sorry brother, no hard feelings. O le nae te sila fia so e fuina o seo mātua la whanga. E iele malai e whaingoa o le malai o whaupapa. Pei o le ala le nā o le fesili. Pe se ala ngā upu. Mole a IT se kau wha solo nea ilo. Pe o lea alale nā o le fesili pe se ala ngā upu e te tau na wha langi i lunga o malai o whaupapa malo na winga. Ia, lea la ua maua atu le atoanga o le tūlanga lea. O le malai o inafo i le naitu o le motu i lo tō fio anga. Ia, o le malai e fito i tonu iei upo le aingo mawaenga, malai o whaupapa. Ia ona o le ala whato a mawatu le atoanga o le malai o kakou ana. Ia, ai pe na e whaapupu ua mai ana lela. Aleanga e pe o le na o avatuina i le winga lautele. Ona o le fesili na e sau noa mai ai. Ia, po o le ale mafuanga e whaunga ina i Samo i sisifo. Ia, a taula Samo i sisifo. Ia, le atoanga uma o motu aina i le tūlangi i sisifo o le atu Samoa. Pila o le tūlanga le nana utala noa atu ai. Ia, i le tūlanga lautele o le fesili. Ia, a le laua manino atu. Ia, pe o le nae e whaatatau le malai o loutou whionga whaupapa. Ia, e whaamalulu atu ai la pe a whai utele i mate ia ina le vaenga o le fesili. Ia, e le ai seitu fo i lea e whaapea o tau mia e se langona o le siufonga le tae fau le tāua fo i o fesili. Ia, ai pe au na watu le temi umawai. Ia, se i awatu pea ma whatala noa ina le mta upu ua fuafua ina mo le nei aso. Ia ona awatu ai leo se fesoasoani i se temi o muli mai o le mta upu e winga i le launiu na sae lua. Ia ai whaamalulua tu ai pea whai le ima mate foi ia le au nanga ia i winga o mta upu. Ai whaaftai mo le finangalo pe on te whaalia mai e whaamalia tu ai. Ia, o te whoi maila i le tātou mta upu lautongi o le nia fiafi. E pise i a tātou manatu i winga o upu.
e pe o loo fausia i tonu o se anganga e wha misterio. A whai fo e leo loloto tele anga i le tūle nā. Ai pe e fōlinga mai e whainga tāona ona whetu unai ona whaafealo fani langona ia. E iloa ai le nātura o le soifuanga o na whanua. Malana valo anga na tali ai. Ia po le avatuina o lana tali ia mali toa masua. Ila la sa ilinga malo. E pei o le ua mapuna mai manatu ma langona o tangata sa moa i le nei vai tau. E whaapea. O se valo anga na valo ia mai ana mua lama. Ina ua tino mai, ma Taunuu mai, i le afe val se lauto sifuru. Ai a manatu la ia i nai fesili fo ina au ina tu whaatasi ma tūlanga o le whaapupula ina o le mataupu. Ona tau mate mai eilea o se langona whapena o loo i te tonu o le nei mataupu o tau talangia e uia o le tala fo i ua whaafangong o tangi au. Ai pe o loo i ai i te tonu i ni vaenga e wha mistelio. Leanga ua tātou māsania i le tala na tu talinga ma tu ngutu mai e au ngāta māu mawai. Le fo ila wo o mai ina tusia e nisi o le au tusi tala le atunu. E wia ina ese matai tusi ma upu ma le tau wha winga ina i le telefo o tusi ai. Ai pi au ngā e tasi a manatu. E fōringa tutusa le wha amatala ina o le tala. Ai ina ua o maua le fina ngalo i le tofa ma le wha autautanga ta mao le atunu u le temi umawai e ala i se mina. Ma whatala noanga ma ta upo le atunu no ta awai i temi umawai. O le ala u te whea luai ma tuu i lo uloto le maulena. E le leona li lifa u talitonunga li iso e fuina. I me tupunga mai i lau ele o mena tupu ai mea. O le toe wha upuina ma toe tautalangia u langonana. Ona ua o le taimea watu ele matau. Ia. Ai ele i whaia se ilo i longa masa ili ilinga. Ia ila tau e ona tonu mea ia. E tapena mai ai le atoanga o le isi tu o le tupua. Pe maua mai ai le i nā ni isi vaenga o pieces o le paso le tau whatumune. Ai o le mātango fie la o le tala tu ngutu mai au tātou tu apea o le wa ave i le tali tonu ma le tāhofia tangata o le atunu. O mea tonu ia. Ai o le ao i le tātou tali tanuanga. Ia, pe a o mātul tātou peselea. Ia ma vatu a wala tau whaafonga anga tātou whaalinga wha business. Ia on tātou parasilole il tūranga lena. E usi mai lan whaafonga le tātou pesele. Hey,
10 minute ona tale o le tulaiva. Ia. O tautua ia ma le unanga al siufonga le tai o fou. Ia. E le alo tamala i pa ia fo o le atunu o lo mafuta mai. Me fo ila lea e whaafeiloa ia tuai ia ma o mātou whaaleuina o tō suafa pia whaatasi mai lea taimi ma lea taimi. Whaafeiloa ia tuai langa whaalolo ia utu waito lea foa. I lona whaatasi mai ma le whita whaafonga mai Sydney, New South Wales, Australia. Ia, ma lo lava le soifua Manuia. Manuia le tau sanga fau tu wai. Whaaftai lava. Whaaftai ana. E lea se manatu o whapena o i nei. I tātou porkalame ana. Whamalulua tuai. E pe o tau pole atu i lo finangalo i le tūlanga. Ia ale mea monia. Ia. Ona ole nana e sau noa muli mai nei i le ngō le malai whono lo tō whioanga. Ia, fto a maua tō e so malama i tūlanga la wai pe na mai i le temi mua i o malai o papa. Ai tono na whai atsira fia lo au na whatau waa ana e leo au stangata whapenani na ngona. Whaftai o lea tom whaila e matusi vaenga lea pia mai a tātou whaaninga whapisinisi. Ia ona matulo leo se fsoswani mo lau whaafisiri mai. Ia, malea nganga whaalualo. Ai o lea waunanga ia si whango le tai fau. Ia olo mwhai au na o tātou mafuta i lungo o Facebook Live ma le YouTube. Ia ona o le lango mai a whaltua a fau ma sionari ma le la pisinisi le nei usi ma le whawhonga. Keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e Taunuu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, a paparusami, ofu parusami, moa tunu masi usi upipi, sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i Taunuu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o Lima. Telefoni 502 tasi iwa valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile pepe se ne ima Afifi malu ole tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau fai pito i te tonu Bai ima sae pape o se pomu Mela mai loa ole tama se faala i te Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai, i ole alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia maisi arka male, i o le mātou a inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia leo kako ni ia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i... Ole na fona tofala avotu au peti sila fia le fale le au Rupert Juniors Market. Le lungo Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu umana sound le au Rupert Junior Market. E Taunuu ore ai o Long Beach le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima. O lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai. Tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pia e a whio atu matana atu au ili El Rupios Junior Market
i le ai o Long Beach pe wala au le telefoni o le 5 lua whawhitu tasi iwa valu valu El Rupers Junior Market. Sam, Ia, e ke lo oi. i, E Manuia fo I le vaenga le o tautua le arupio. E keile le vaenga ia oi sole. o aso whanau, o whai puiponga, ia o vaenga o mawhapena. Oi, e whai umalawa I lato. E o iei le latu tautua. Ia e mena e Manuia fo le tautua le vaenga le. E iai fo ila ma le pua vela e te whaatonu e fo ina le kamaworo le saistu. Oi sole. E te wawe whaatonu iai ma wawe au e numero le iai. I, Ia e whaina latu ta pena na umar vanga na. wina e whaatonu nei, o areo lato e whaavela po alato oi piki mai. Io e na pauan me te whai o le wala au iai, whaatonu, ia matau ila so te mana uni iai. Whetau I la, o lana o lesa whono mato ainga, e fia whai fo inisua tai. Ia e whai uma, io e le mauala I si vanga no ni e tonga. Na o le pua vela lapa. Io e vanga o le saistu, e lo tamate tele foi. Man, nei ala. E mawelani pepa keke fo I e whao ngai le. Maua uma lapa. Ai matau dia foi o le teimini o le coronavirus. Ia ua tele I na ngau whatafude. Ai le umia te toe rotu lesi teimi ua toe. Toe maua fo. Ia e. Maua tanga leisa. Ia e maua uma lapa me whapena. Man, nei ala. Nona wingala la waru lai o, la wala au lai, e se telefoni wala au. Ia e, nei e telefoni. Ia. E te wala au i le telefoni nei, ma whaai loa iai. O le telefoni le sa e au maia, o le Ia. lima ona lua whawhitu tasi wawaru waru. Ia ngā. Numerana. Le au Rippers Junior Market le latou au nanga e whaamari e nai o lo finangalo I le pua avela o le size 2 wala au nei ia Rupen lima ono lua whawhitu tasi iwa valu le address po le tuatusi o le lima lua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California iwa o valu o lima El Rupers Junior Market I Long Beach. Ioi, ia. A whai au tau sa ia, vaenga nao o e ngau sia I tau mawha whaaro tātou ātunu o Samoa. Ia o le au nanga le nā a le Air Rupius Tuna Canceria Mat ia I le aile nei o Long Beach e mawai e peo nou tau whaafonga mai ai. Ia, toi e whaawau pēr le tātou porkalame o le sa awhera whai oa. Peo le mai le fisosoani a li o ainga. E tūla I le tūlanga e peo na silingia le tumaitai o ana. Anga I le launiu na sai lua. Ia. O le launiu na sai lua. O mali e toa fo I ona le pula. Nao o ai I le mauputasi. O le ngā luenga whai tō lua tu sa mau. Ma le launiu sai lua. A Taunuu lau New Zealand lua le whalitua masanga. E tasi le la I afu ma tu sa mau. Whapena fu I tu sa mau pe a malanga ani I tutuila. Ia. A tono le naua maua mai ana kose le fu I vaenga o le vaenga e pe ona silingia o wale lau New Zealand lua. Ia. O ia wha mawhai nei le whinangalo ana. Ai tātou anga I le tātou mata upu. Whaaftai mo nisi foi o le atunu o lo lango mai a tātou sailinga o lo o tātou whianga iai le ni foi vai tau. E pei o le sosoani le nā li o ainga ana. O le lau niu na sailua. E le ia si o le atunu una tupunga ai. O le mali e toa lava e ana le pula lea. E pe ia ona iei le mau I teimi o mawai ai le I
vaelua ina whainga malo I nei ona po. E pe e fōlinga mai I tala tuu e tele aso na wha mao ninga o mea na no nofo mai e o tātou tua ai teimu mamai ma le o singa o la lātou mawhutanga whela tai ma le whialo whani na iei nā ona po. O na wha pea ile o le tautonunga sa whai malo whatasi ia upolu sa vai manono a polima matutuila. Leanga e ia nisi o mau foi ma nisi o tala le atunu. E mafuai o na whapea o le motu lea I tutuila. Sa whaingoa ina mua o le motu o salaia. Ese whaeala tal tonunga le atunu o na e tau fi ese ma mau ese Samoa. Ia e whapea mai le isi mau. O le tua whawhine e tā ua le isi mau. A le a whawhine tā ua le isi mau. O le male toa e ngo I a salaia. Ia, ona o le teine e wha ua lunga ma wha maa ua lunga I lo la maa male toa. Nā laina ave e wha anofo I tutu I le whai moi o le motu le nā. Ia, le nā pe maa fuai o na ia le manatu I le taua le nā na whai le maa vaenga I le ana I se wao I lau I le ele o se o mātou nu o sa anapu. Le nā la na whapea ne ai ia le male toa malana sunga pa ina ua seu ai I ina le la unga I uli le whapea o le la unga pito I uminai tala whaasolo pito o la unga turutoa au le atunu. Nā e mauai le la unga le nā e lua o lua po. Ona whapea mai I lo le o I le tu tawa tua ia. O la mea alofa ma o tau. O ia whai mo o tau le moto salaia. Le nai maa fuai ona tele pa ia o atua e maua I le isi pito I le o le moto o tutuila. Tala ese ale atunu. Ia e whapea mai fo le mau whaasi umu lan tau. O le ali o le nu o tapu salaia. Ia ma na usunga na mawale tene o salaia na awina mai le I le nae whaingoa I o le moto o salaia. Tala ese ale atunu I tūlanga ia. Ia ai peila o na iaile soasoani mai a li o a inga I tu sai fo o le whaafesilia ana kose I le tupu anga o le launiu na sailua malona winga. Ia o le nāla ua mai e soasoani a li o a inga. Ai whapea mai e le soasoani e le aiase sina tupunga mai le launiu sailua o male atua e ana le pula le na. Ia matulanga na iaile le vāno no fuai. A malanga atu ia le nauniu sailua I tūmua ia I le whale tu sa mau. Ia e momoe whaakasi pe o le ausofo, pe o le masanga. Ia pe malanga mai fo ia whale tu sa mau I le launiu sailua. Ai le ua maua atu mafuta mai le sunga a Nikola ulu. Ia. Le fo ilau whaafeilo ai mai. Mo le toela ngā whaafitai malo fo le ngā lue le nei aso Niko. Ia. O le ua manatua ua solua o tau Niko ma. E lo tui tūlangi. Ia. E malo whaafitai tela e le mafuta mai. Ia. O ele o tele se sa ilinga le se ufongo le tai o fau. Po le ale pongai o le launiu na sailua. Pa wale le tūlanga e pe o na mawhawhawina e watu e sef so swani fo le isi vaenga o le fesili ana.
pe ai se ae whaonga ina i se sifo. Ia le upulea. Pe na o lau ele o Amerika Samoa e whaonga ina i. E lo manatu o le vaenga e tasi e mafuai ona le vaoia e tutuila ma Amerika Samoa ia le tautalangia i Samoa i se sifo. Le anga foi po le alava se whaalamela fai i Samoa i se sifo. E te taua o na o se tautalanga se tula i pa ia o le atunu. Ia. A whaila o se whaalamela a matai e fai i se sifo. Po savai, po upolu, po tutu, po manono ma apolima. E mua pa ia o se sifo. Le whape ai ia o ainga ma lātu tama. Tama ma o lātu ainga. Ia le usonga ia tū mua mapule. I tū au ma lātaua. Ma le launi una sailua. Tu au ma lātaua. Ia. Ma le wa au whanoti. Ia o mai fo ilai tutuila. E umaropa i o se sifo. E te taua na o i pa i o tutuila. Ia o isi a ua tauan wha pupunga. Pa i o le whareanga folu. Ia o ma tutuila. Anga i manua. Pēna o le whareanga folu a e ta ua ia o wauma. O le nā ua ato i pa ia mai ia i le atoanga ma le laute lenga o pa i o tutuila. O le nai whapea mai ei. Ia, Suasua ma le vai whanua. Fofo mai tūlangi. Sa ole ma sa le au mua ma le launiu na sailua. Ina futa au fo le manu. E pe o tūlanga na ala ina tautalangia le launiu na sailua. I se whaana lave whai i upolu podu sa vai fo. Ia, ma le atu se sifo. Ona o tūlanga na. Tauana o i pa i o le atunu. Ana kose e se lo fia whaalongolongo i tupuanga ma talaanga o a fio anga te tasi o Samoa ma ona whaalupenga. Aftai tele i laufitalainga whapea fo ila fionga ali o mo ia fo i mea sina tā ua. Ia, malo, whaftai ana. Fia maua le tala o le taua le nā po wa ana ea. Wha mole lau tō wha. Pea i eiso taimi talu ai le pito o si o tina o whai langi le whaulanga a o tala i titi. Ia. Le lei. I oe. E pe o le taua le nāno tā ua. Ia le nai maa fua ona maua i ai ngō mea i lo tātou nuu i sa napu, Helen. O le ana le nā. Ia na la lafia i lalo ma le tōmala na au tau. Ina ua to i lalo fo i le taua le nā. Ia ai na tuli loa mai loa lea maua i nā i o tātou lau elele. Ia e launga i loa ka maa lo farfaa o iuli. O iuli na launga. Le nā o le launga pito i umi le nā i lua o lua po. Ia ai seu loa e te maa lo whangari. Ia o le manatua le ngol tula whale. Tonu te manatua i se temi. Ia ai o le fisosoni ali o ainga. Whaasoa atu i le motu salai o le motu e whaasala i tangata i umi le tala o polu ma whaasala i tangata i polu ma savai o na whaaunu uale i tutuila. Excuse me. Io o le isi nā taltonunga le motu le nā ali o ainga pe o na e saunoa i ai. E mafuai o na mawana isi ngō le motu o le salatutu po le salatoto. O le winga lao nā upu o le salatutu o na winga i susunu le tangata. Ai a salatoto. Ia o na winga ma vai ese lo nā o vāne le whaafonga anga le tunu. Ia, awa a ve ese se i tūtino sisi. Ia, ona
tafe mai le o le toto. Ai o le silina, o le motu na whaasala i e pāngo tā mai sisifo. Le nālai e pe e mauai ia le isi ngole na, ia, o le motu o le salatutu po le salatoto. Salatutu ma le salatoto. Ia, au isi fo ina mau o le atunu. Ia, na mafuai o na wha ingoa le motu. O le motu o salaia. Ia mau na tala ese le na. Ia, e pe o na tau mawhai e wha manino atu le teime o mamai. Ai whaftai o le ainga. E tu sai fo i o ia vaenga o tala tu o lo tātu o tunu. Ia. Malo, whaftai tele lava mo le whaasoa mai. Matango fie. Ia pēla o tūlanga nā ana e tau fisosoani atua i le vaenga whaai o le whaafsiri mai. O pule mangafa le suafa le tula fale le nana se ua le launga iuli. Io e malama e lo le tae ao le aso e lua i ai aso a to toa ia na alua le launga ia pe o tau te atu taimi a mata o le tae ao. Ia ai ua maua se fina ngalo le ali io o male toa ia ai seu lo le launga. Ia a o le launga la o le launga e tau wha madia i le tu tau. Ina ia ola le ali i le tonu o le ana. Io e. Ia, o vaenga nā o le nā fo itala. Ia whaatasi e la ma le mā vaenga ma le toa. Ia, o maia i nā tātou whaalilei. A o le unga o le tātou whaalilinga. O nā whai mō o tau le mō tō salaia. A wa aila i le whalilima i sisifo. I le tele o pa ia o le atu atua i nai atua a taula li tu malo atua ia e amata mai ai i na ua te ale fale vai maunga ia amata mai lo maa ia o atua umaina i le sau i nai fale faa atu ina ua te ale va au fonoti a e mai lunga i maunga le latu le atu ale pata se e taua le atu fale a lili. A tanga ila i nai le pitole na o tutuila. Ia, a matama i nai whanga malo se i ho o mai i fio anga na i a leone. Ia, whaasolo mai i no uli. Le luatu ale na. Tau i vailoa o lo iei pa i o le atu fale a lili ina. Ia o le pine wha mau le nā o le nātala. Ia, e le ina ne i wha pēr whaina i o tātou uso tutuila o toi tusi lima i vaenga. Ia e na o le tau wha maramara mai nā ma le tau wha popula ina o mea. Ia, e uia ina o mea ua au ngā tupulanga ma tausanga o tutupu. Ia ai e te tauao na manino i tupulanga fau i nei taimi. Ia whaatasi ai la manisi o au mātutua pe on tau silsili mai le vaenga lea. Ana kose salatutu ma le salati. O le salatutu ma le salatoto. Ana kose. O le salatutu o lo nawinga e susunu. Ia ai a salatoto o lo nawinga. Ia e tipi le au. Maane le whaafonga ia ai sisina le toto. Ia po nisi la foi tu ai ngā whaataunu unga wa a tāle uru o le tangata i le pou vai po le tala valu o a upenga sa moi nā una po. Ia e makua i longa tau te i loa le le mana malama i le afo i le taunu unga o le tangata e taia i se mea malolo nāo o lono winga. O le matua i tawhea o le parapala ma le toto.
pe o winga na o ingo ma upu a toi ina na wha ingoa ia, nā mei nao na po, le sala tutu, ia, o le tafu le afia e sunu, ia po le sala toto, ioi. Ia, ai e pi o le taumwhai atu le nā ana e sosoane atu i le whaafisili. Ia, ai toi fo ila le tātou mta upe pe on tal noina. A manatu ia i le sa i linga le nā. Ma manatu i ona pō a wai o lo tele whai anisi o lo tu ofesili. Po o le a le vai tau o le mali toa lea. Sa ili malo i le ala taua. Ia. E wha malulua tu fo i le pa inga pa i o le ainga sa mali toa. I ona i tū taulangi ma sa le a vea fo i o le suafa. Ia e te nane fo i le fio anga e tausia le to o mango maluasi whanua. Ia ona o le a ia, te nane fo i o le pa i o sa fotu la whaima o na te potausi. Ia ona o le a tautalangia e le sa ma tūlanga fo i o pa ia ma malu o mesina o lo a fifina. Ia ona o le tau whaapula pula ina o mata upu tala noina. Ai ele manatu. E peia ona o nofo ma le ne mauti noa. O mea monia ma me ao na li lifa ia ele talitonu. O mea na tutupu ifo i to tonu ele na tutupu ai upu. Le anga e pe toi fo i tua le whae matalanga e le sili pe o nisi o ngā tupulanga. O i tonu ale male toa na whea ngai male so e ngai malo lea. Ia. Ai le ngata fo i lailina. O le tu fesili o tangata. A whaia o le whaasino manga o le suafa male toa. O wau pipi i le whale tua masanga. E se ala o sapi e ia. Se la fai. Mela nai e le fio i se tala al si ufongo le tai au fau. Le angai a manino ai fesili. Ia e le ai se tūlanga e tauleanga ina i le fesili. Ai e te tau ao na manatu le tangata fai fesili. E le whapea o le atu pito ai i le whaletu masanga, le nofuanga o se suafa. O le isi le nei mea mautua ma le mautinoa. O na pōi na tupu ai mea ia. E pe o le isi le ata alonga li i o le nu. Le nu leo Samoa. Ina i tele a lato usunga. E pe o se ta alonga tupu o le atunu. Pe o se mea na masani ele so i fua wha tupu i nao na po. Ia, o le a la fotua i na a tonu e te mawai le tali o le tūlanga le nao le o i fea o le suafa. Po fea e na o i ai. A fea lona taunu unga na whai i ai. Pea na whai atu. E wha ai tete le siufongo le tai o whau i le vai. Ai o le mali toa na whea ngai ma le sa ilinga malo. Mali toa fitse manu. Malana wo sua. Whai mai le mau wha le ala taua. I le fio anga o nā whanua. Ia whaaftai ana. Whaaftai pia whai ua whaamaria ina fo i le whina ngalo e tusai o le taumawhai e sosoane atu i vaenga pe o na sa ili mai ai. E whai mai le mau whaalea la taua. E Taunuu atu ia male toa ma sua. Ua tautua upenga. Ua toi foi umao
mapapa sai tamai ta yana fanua. Ia, e atula, o tō wha e le tamai ta i sa o le tala ma le mau wha le ala tau. Na atu leo soa ma e susu atu, ona sa tu i tai. Ia na se e atu le i fafo. Ia, le nala na wha awhi wha tamali i mai e le tamai ta. I na ia a fifio atu il fale. Ia e silsila mai ana whanua. E pi susu la umalaka. O inala na mafua ina maua le whaala ninga o le maletoa. Maletoa sumai. O ale atu matangi le whinangalo. E la whaina le susu. Ai a fio mai whale nei tatu whao whale ma whale ai whale. Ia na whaatino leo le sa ilinga. Ua mai a whale tanuanga. Ia. E pe o isi vaenga na tō mai tamai tai mo le sunga i le maletoa. O lona whaana ninga o le tapa au. Whaasisina. E pei o mea ia na manatu le tamai tai o na whanua. O le a avela na whaalo alo le sailinga o tautua o penga. Ai whaia ne e leo ne tamai e leo se tamai whaalo alo. O mea ua mawai atu le tangata na tō iai. Na whai whaai nganga tō iai. A lo tau ave pia. Ai o ina fo ilana tō ai mō sua. Ia lona fo i matu pala i nganga tō. O le a avea ia ma upu o le na whanua. Ia, ai e pei au na o tautala i te mi umawai. E le lei au na li lifa ma tau fi mau i manatu. Mea e au na silingi ai i la tau e tupunga mai lau ele na tutupu ai mea. O le fionga vo i le whaatono le ni au onanga. Ia, o tama o le lau ele. O ele ngata o loo pale nei i le whaalaninga ma le suafa maua fo o le ainga sa maletoa ma whaalangi o le usoli i ale maletoa. Ia ai to e suafa suafo. I suafa tonu ai e tautalangi le tatu porkalami. Ai pia mana ia lo ofisili atu sua. Te nane fo i se tulo fo i lu suafa tuila epa lau fionga le whaatonu. Le ua maua le nganga tō. O le sua mai ana whanua. O le fesili ala i le nganga whaaloalo. Po i tonu ala i lau ele o utou i sala whai. Le te sua whasua mai. Se ia mai asau whaamaramara mangalanga i fo isi vaenga o manga o le fesili. Whaftai sufuina mo le fesili ia ua o lea iatu. O le sua ia lea u te sua mai ai o sua mai ta le whanga i whangaloa. Whaftai. Io ai o le nama tātou te lau sila fia o le sua na vaia ia pe ia fua mai tue suksulu mai fasi to'o ia ona ta ape mai lola ia le sa wairi sua ia moa sa la valu. Ia manga iatu i whalearili ma ta le whanga. Le whanga. Le lei. Ua maa fua ona o vesili. Mane fo i pa i ol suafa. Mana mea sina o lo sapi ai. Ona o le nganga tō leana tō mai e na whanua mō sua. O lona whaalaninga. O le maapu o le na whanua. O le fesili lai le nganga whaalalo sua. Pe au fia ai la mai si sua ia o ta apene i le atunu. I le whaalaninga lea. Pe na o le sua ia e fito i tonu i le whale sa futula whai. E whetaui mao no mea i aile. Sea mea se whina ngalo fo i
leanga o e fo i o le fuai fale le o se fuai mamau. Whaftai si fuina mo le whawhisili, o nā ua manino, ia lo wha manino ina o le o mea lofa na tuane e fo i mai e tā ua isa fotu la whai. O le maapua ia le taritonunga, ia pi o lea ua sapi ai sa sua, ia a o le wha moe maurunga, nā o le sua lava na o mani toa sua me san lava. Ia. Ai pi o lea ua katuanga ia le lautelenga, ua so se sua, ua ave ia le maapua. Malo, whaftai. O lono winga la, o le ua whaasafua i le pa i o le ainga sa sua i so se mea o le atu sa mua. Ia o le tatau whaalonga tuna ia, pi o le whaalangi ngana, ai o le pi o lona lava ia, fito i tonu lava, ia o le sua lana o mani atoa, o le sua me sa lava. Lea ia fuai le whaarangi na fui lea o le nofo le vale le o sa fotu la whai ma sa la valum sa le longa. Pe ao o ni tūra i maini pe whea. E iai la le whaarupenga na tau o le tupu na tausi. Ia e. Ti longa e na sau sa fotu la whai whaato atoa ni vivesi i whioanga ia. Ia. Ia pi o inae e a mai ai. Me ano wharai na tau. Ia. Ia e. E iai le vale le o sa fotu la whai ma sa la vale. Mali. O le finangalo ale o ainga. O lo whape mai. Sa o lele le saunuanga. O le tala alo tama ia au. Ia au mala lava i mea sina alo mātu ainga. Ai aua lava nei o apafua i mea sina a isi ainga. Ia. Ai malo whauta. Whaftai ale o ainga. Ioi. Moni le leia. E moni ai ini tala tu talinga ma tu ngutu o sila fia ele atunu. Ai pa o tia lo mea. Leanga o tala o tupu. E te tauala. O no tātou whaetete e lote. Leanga o si o talima e pa ia si o tamata. Ai atonu o loo malama lava mai leo toi pō malae le silafia le atunu. Ia, e ta oto lava fo i le talitonunga o le tangata ia i le mau o lo o whapena na ave iela na ia whaamua. A wai pia o le winga o le nipol kalame ua na o se whaamaite ma se toi whafangu. Ia, ai o lo o mai o io a le whelafo ingo mea. Ia, ai e taua ina whaamanatu. A o tūlanga lai pe o na saunoa ia na usoli i fo ia le mali toa, le sunga ia tula epa, sunga fo ia sua. O na e pe whapena lata whaalongo i tala o le tātua tunuu tula epa. E whapea o le aua, ia i lea nganga whaaloalo o le pa ia fo o le ainga sa sua i lona malai tō tino i salavalu. Ia e ina ua maape le pa ia fo o le suafasua i tū ese o le atunu. O na iai leo o le finangalo malama wha tupu, wha tamali, wha kerusiano. Ia e lea o ngao na tā o fiofi mamau i meo le vavau. Ai le leo na whaasafua e sapi ai le suafa leanga o mea na mai sa la fai. A wala le mau le lima mau sa la fai le mea. Ai a lofa i whaasafua i a lofa i ia na mea tō tino ua salalau. Te tau na whaasafua i elpa i alea. A manatu fo i la i tūlanga i e pe o na tau tala noa mai ai. Le malo fo ia ale ia o tō manuia stasi fo por kalamele. E peila ina e tau ali mai ai le sili fo o le mata upu i te tonu o le anganu. Mani. E le ngata lai na maua mai le ala taua ina ua muti vale le alofa o nā whanua i le tautua penga o le sa ilinga i a fo tamali o le atunu. Na lai ona mafua na tō mai nisi anganga tō e o mai i e tātou tupulanga o lo whau. Ia a o le whina ngalo fo o le sua ia. E whaasafua i le tūlanga le.
wale na sale la valu ai la i le suafa sua i sale la valu e sapi i le suafa maupu ma pa ia fa maupu ia a u fa pe nai le ainga sa sua ia i le lau te lenga o le atunu o le isi la vaenga e vatua i le anga fa alo le fesili le anga o maua le atunu e te pena ia se fa moe e pe te e se mai male toa ma sua malana wo sua mai i ana fanua e pe e fa pe mai e lua me alofa na lafo na toe le tamai tai mole sunga ia male toa le o sau sunga malona tapa au fasina ai tasina na ave mo sua e pe la inae e langona ai se anganga mata muli i le male toa. Ia na mafu ai, le isi faa alo sili fo ona mawalunga, na toe male toa. I ona lau ele i mata niu fea ngai maleata, mola na wosua. Ai fai mai le mau, le isi mau. E pi fōlinga mai o lau ele ao le ala tau na fai ele tūlanga la. Ia, ai a manino la ile atoanga o le nganga tō na tō ele male toa mōsua. O ina lai va vala mai se anu fuanga na whatinoi. E peila o le whaala ninga le o sa fotu la fai. Le ma fuea na whape o le tupu na tausi. Ia, se amai a leanga pe o suinga o ne yaso. Lu whape mai o le tupu na tausi e whaasa leanga. Ai pe o le tala na manino ma alo tau whilo talotu. Ia. O sa se amai a se wha maninonga Ia, whaataisu fuina, e pei ana e ta ua te leo porkala me. E iai me wha mauni ai, ia o afu i ta ua mea. E ni tala wha mauni ai, o wha mauni ngana le mea leo i whaasare antau sina mawele vai vangane. Ona o le vānu nofo leo sa fotu la whai, ia, ta ua i sua fo fioanga. Ia. O sa fotu la whai, masale la valu. Ia. E iai le latu vāwhiso ta i le pe au ni tūla i mai ni whale tonu fioanga ia. Ia. I longa e sau e whesilingia le tō whā sa fotu la whai. Pe a o na tupu mainto atu ngai i le whale lua le salalonga msala valu. Ia. O le a fwela ta ura mea. O ina lai whamatala mai ata o pine whamau ia. Ia. O i ele i tōnu whaasarelanga. Na whai ei tō whingai. Malo. Ona o le vānu nofo lea ma le whetausia ai o sa la valu ma sa fotu la whai. Nea e mafuai le ngō lea o le tupu na tausi. O le lātou mata whai oi tausi le tupu o le tupu. Mani e toa. Ia. E le ia la se a whaina po le tupu na tausi e whaasa leanga po le tupu. E le leia alma nino mata le vai. Io e leia e tu sape e tu e whapeo o le tupu na tausi e whaasa leanga. Ai pi o le whaasino tonu lava. Ia sa fotu la whai masala malu. Mali, whaftai. O le whape mai ia, excuse me, ia li o a inga tuileipa. Se pei lava na o sua pa ia, e ave ia i le whaalupenga le nā whai atuai fo. Se a mai a se whaalu te lenga li o a inga, o ngā whia tonu o mea na wheta aloloa ia i le sua whasua tupunga mai sa le la valu. E iai le wha umile na o suopa ia. Ia. Ioi. A wā o le sau le suafa mai sa le la valu. Ua nā o le sua lau. Ia. O le ase whina ngalo tu lai pai. Te sila whiafo isu ufu. Mele tā wainga ngana. Ia. A sila le upu le pa ia. O le upu fau le tainga o taunuu o le tala le lei. Ia. Ia. E le o se upu fo ile na maua i tua atu lava. O le upu ai e pa ia. Ai, na tatu tino le iai. Le ai e taipi fo i o ne murianga. Whapopo i ai le tele. Pe o le papali. Whapopo i ai le tele. Papali tele. E whapea fo i la le sua. Ia. Le ala ua whapopo i ai le pa ia. Ai le ai o le upu ai e sua. O le sua ai o le wōr whai ngā malanga le sua man mali e tō. Ia manino pia mea ia. E whaapito lava i le sua o le ward malo na lau, i sale la valu.
E pi ona e taua. Fasa fua mea ia. Ia. Malo. Whaafitai. Ia, se i a mai pese whina ngalo o ari o ainga pe o ia le na langa ia mai ia suafa le ua. Ia ilo na wha o mi o suapa ia. Ai, o se vainga mātango fie tele le vainga lea. Lea la ua, o le si vainga tā ua pe ona u tau poe atutuila e pai lau saunuanga. O le a foi o le tapu inga mamalu le na sa fotula fai. E na te pui nai le paia o le sua. I lona tūlanga mamalu i lona fioanga. Mani pe fea i le uso, i le isi tū o le vai. Ia ona whatino lo leo tūlanga ia. Se amai ala sau fina ngalo iai e fua iai i le mata upusilisili ua langa ia i le nei vai tau. I le tau singa, i le anga wha tamali, i le amalanga mamalu na e pie fōringa mai e teu wina ni pefea. Ta si le vaenga su fuina tele tupulanga ni ona ia fa au matutua. E lau tele o malamala mai. I le vanu no fo yo nu. E fesili. Ai se ai fesili sa la valu ia sa fotula fai. E to a tele la to le manino le mele. O le afuanga lea. O mea lofa ia na tau. E afua ile upu le o le tupu na tausia. E se tupu sa la valu. Le ai. O le tama loa na o mamali e toa. E tasi ala le tupu. Samoa, o mali e toa. A e ala na o mai sa fotula fai. O le whenga lea. O mea lofa ia. Mane. Ia, toi fia pai foi sa utala pe a tu sa malofi na ngalo. I le langa lewa e ta ua ia e fai tala noa man fai tete. I mea ua o le upu fa palangina ia i o le relocate. Relocate mai i upulu anga isa wei. A sila la lua eva ia su taluai na tolu vaso na taluai. Na toe fo ia ia mali e toa moli i sa pali. Lua vaso taluai. Na vevesi ia. Uma meni mea. E toe fo ia mea i mea. Teu mai. E manino ina mea le tatu atu. Ke leo tanu atu. O si fasi ele ta o sa pali i su e foina. Molo sina fia. E fouling o sa pali. A o lona ingoa fasi ele lea. Ta o le malo. Mai ai sale longa e tau i safua. Tasi ale ingoa na ingoa o iwa. Mai tua sivi e sau tua sivi e tau i vai manga safotula fai. Tasi alo na ingoa fa ingoa i safotula fai. Au si fasi ele la lea. E ta o le malo. O inala, o le pine fa a maule na e manino i mailoa. Mua ta pena ele atua i. Ele ta iyo o atu mali e toa tia. O tia la, na usu i le afo. I le tinao ni ainga, tama i ta iyo ni ainga. Nea lo rio. E afu ai o na iai matu ainga ta o le whiangainga. Ana mali e toa i tunu sa pali. Na usu la i na ia tia, ia tau whaile matangi. Ia fino le liko. Maua i lole unua i a mari e toa lava sa pani. Fitsemana. Sila la i taimi. O taimi na e tau me e tato. E sa o fitsemanu na sa ili malo. Ia po le na i vaenga na e te fesosoni tuen ta ua. Ta upu. Ai te langolango ina tele lo o mea le melea. E le na o whapea me o na whanua. Fo i sa ili langi se au le malo. Nau mai ma whamanuianga. Nau mai ma mea rofa. Lea iei pine whaamau. O le vale lei o sa fotu la fai. Masalama. Ma nei tele. E peia na tau sa ua i le whaalongo. Ia le suafa lea ua o suia mai i nei. Le suafa o le lau ele lea mai ana mua. Ia sa pali i ona ponei. Ai sa langona le
le pi e whaafefefefe tala noa ia. Yeah. Le anga e le lata mai ia taimi. Yeah. Whaisi mao tua. Yeah. Mai o i la tau fo ina tau sa ua i la ta whaalongo ia ingoa ia. Yeah. O la tau fo i tala noanga na whai. E tau mate fo, e le uiese a toa. Ai pe o le mea na ua whaangai e tia ai o langona. Ona o le ua o mafuta i tangata e tupunga tonu mai ai mea ia. O le ala whaingo fie fo i leo o so manatu. E watu ia ni nai fesili ini nai mea. Ai langona le whaetete. Le angai whaaloalo whaatu fo ina e le avea fo i le nau. E la langa mea ia. Ia ina ne e alofa atu fo i lau sunga, i lau suali o le mane tua. Le angai o lo tau fi umaya fo ia nisi fo i o e le ngata o le ainga pa ia, le ainga mamalu ma le ainga ali. A o fi o anga o le a ia ise tau talanga o me whapea. Ai whaaftai tele a mo lo fisosoani mai i le porkalame fo i ma le mata upo lo whataltan noina i le ni taimi. Ana kose on lo whape mai o tele ala la fanga o iele suafa lea e ta ua. Ona o tali tonu lea, pe a tonu ai o nisi o sunga mai tama whanau o lea tonu. Pe whenofua inga ua mai o ma o ua wha suafa ai le tele o suafa ta ua. Whai atu ai fo. Ia. Malo ana, whaaftai. Ia o losa, o le wala mai ma le pese mo le manao, se tautai, pai Felice Mikaele, mana tuai e ua whai ilangi fō launga, a wasa la tau asa sa o tonga mo Samoa. Ia, o le lei, o le ata pena atu mo se temi. Ia, o le me pito silo na tā ua ia tātou malama iei ana. O mea tonu e a fua mai ei mea. Pei la ona tātou maua i le nei aso. E fōringa mai a o le suafasua ai. Mai lau ele ma lai sao o le whaasala le anga i sana whai. Sua fuina si au mai whapopo tua i le sua. Saunua. E pei o le afuanga mea o le sua o le usunga mai tua i le alo tua e whanea lili sangana anga i tua sutsulu. So o i nai whasito na maape mai le mea. Whasito na maape mai le ainga sa sua. Sa wai le sua i amoa. Anu su e sa lavalu, anu su e le fanga. Neu e ta pewa pena. Lele. O le a. E pei fo ila ona fisilingi e ana le upu maua. Le la u tātou maua e tūlanga e peo nei ei. O ia e le whalea ana le tupuanga o le suafa. Ona salalau ai lea. Ai mō le mata upu ala e peo na whatala noi nei mea lofa na tō mai lea la taua mō le suafa. E pe ala o lau ele o whasale anga e a fua mai ele mela. Ele fo ila ua whaasafua. Ia lela ua pale ai le ainga sa sua. Adi o ainga o le tusitala na o whaitau ai. O le ala le nā na mawai le wha umi o le sua pa ia. O le mali toa, ma sua pa ia, o le ngō o le tusi, o le fue lave. Ma le tele o to uli, ai wha malulu atu atonu o iei se sala valu e malama iai. Ia. Awai, e pe o te fausia le finangalo o le sunga atu ila epa. Le anga e pei whato a tātou tautalangia le upu pa ia. Ina ua
minko Samoa ma au papa e ia no mai Peltania. Ma o mai tātou i le tala e sili atu na le lei nai lo tātou fui tala. O inala, ana whatu a tātou mauai i le ngangana Samoa, le upo o le paia. A fuala ia i taimi o male toa mana whanua. Ia, e fua i le taimi o male toa Fitseman, malana sailinga. Mare Taunuu mai o le tala lei, o lona winga. Ua whaisi ese o taimi ina. Ma mao a taimi o. Ia pe o tūlanga le nā wai, e pe o le fo ita te tau whaalongo, ita i nā e le pa ia o le ainga sā tuala e le suafa lea, sua pa ia. Ia mai, e alauna pe e whaao ngā ma ngangana iai. Ona o le whaaloalo ia lātou fo i taltonunga. Ia ale mea monia. Ia o lo teleani nei vaenga e te tau ao na manino lele iai. Ia fuanga o ia wae sua teleis. Ai sua pa iais. Ia. Ai a tātou ilo ala i le tupuanga o le sua pe o na Suasua mai tu lepa. I usunga na toisulsulu. Ia. Il fale ana i fasto. Ia. Ona manino mai e ale o po o pesa i se sua sa tele ina ona po se sua na pa ia. Le la usala la wai ia waile mai lo tele po fea i la ia fasino manga o sua pa ia ma sua tele. Ia ai vai foi tato foi. Ia i le pesel nen tal sanga ina tomaita ia losa. Ia mo e foi u fai langi fo longa. Ia sa la toa sa mai le sa lo tonga. Ia mo lo tato tunu o sa moa. Ia. Well,
Le titi fo le sa o le tamali. I faiwa fo i o musika, fa fianga. Ya te nane fo i o winga o me te pena i o na mawhauwhaunga ma na whatunga. Ia, a tonu o le isi le pese whetau i tonu ai le neiva i tau i le ngase ngase fo i o lo tūra i mai upawhai o le tātu malo i Samoa. A wape a manatu i ai i le o atu tai fo i o le vaenga wha upawhai o le whatu tu Samoa o tasi i tia fo i o ena lanto wa saina mai le vao fili lea o le tau mawhainga minga o se malo tuto tasi o lo tātu o tunu. Ia ai whai tio ai fo le tātu teita, le pale mio le tātu o tunu. Ia, ma whai upu whapea o le o e asiko ngā mau o e woki. Whapena e so se ainga. Pe tu i whea le tu ngā mau po whea, yo i nei atunu. Le anga e sai le nei atunu o na tanu se o latu tangata o ti so latu ruma whale. Le anga e leo so latu whanua. Pa wale mea ia na le mele no fwai o le whale. E wia i na vea mo latu whale. Ai tutongi a tupe. Whapena fo ila le lau ele o Amerika. E tutongi a le taxi o le whanua le nai te no fwai. A o wai ia whanua whaapitoa e te tanu ai e woti. Io na iei leo o asia singa tangata i o latu tangata oti. Matunga mau o iei mateu. A tono o ngalo le tātou palemia le nātu ma le nāanga. Le la wa si ai tai fo o vaenga fa up fai wa fatu le nei vai tau le o le tula mai o le tātou whainga malo le nei vaenga o le soifuanga. Le ngatala ina sia i teu. O fatu ai ma le fo o le tanga vai o le atunu. Ai sea. O se mea alofa tāua le whaailoa tua i tangata. Lei o la tau tupu ia, o la tau tai ia na whina wina i le sao tonga o le. A whai lai te tena i lo na whina ngalo ma le longo le lei. Ia. A lili wane lai tai o le vaenga wha upwhai le iei nei. O la e oe ave la kou keu ma wha kofo ai lumo kunga mau o la kou kama. A whai lau tanu eiso na itama. Isa le anu e masanga keu. Wan ma wat fu ar ka ko ngulanga e. O vaenga fa pena. Ne la ua fa manatu mai Felice Mikaele la na pesela. Ma tango fie fa ftai fo so fo tu o. Le fo yo ona le tu o ave elan tale no le musika. E fa manatu mai ma fa fie na yo tatu loto. Ele manatu la ta pena fa wi le tatu por kala me o fai o sa afir fai o. E pe ia la ona tau mawhai il si ufonga le tai o fau e te taila na porkalame le ele ngata o le nganga wha manatu ma le tau longo. Ia e me se fo i o le sofi o tō whina ngaloina i o tātou ngā rurue whaatasi. E toi e tapo e a tātou mesina ma tātou whiwhaatoa i tātou murumuru au foi e tātou tofi e pe o tātou sapi ai. Ai, o iei fo i malisi vaenga wala langa mai manatu le nei taimi. Ona o le tantonunga fo i o nisi o tamali o le atunu. Le i o e te tau fo i ona tātou sa ili ni mata upu sili. E tātou te sa ili ai le alofa o le atua. Ia tātou fo i tuuma, tātou wanga, o tātou mesina. Leanga o mea umaia. O tātou tofi mai le tua. E pifo ringa mai e tau mamao ma o tātou langona ma manatu mea ia. Ia a o se wha manatu tā ua tele ina ua la langa fo i por kalamea le nei o nanga. Ia ma ua mai e fo i nisi manatu, nisi fo i o tamali o le atunu. Ia lela o tau mawhai e whapen. Awa a tātou manatu a i sa i linga ia. E pe e tasi ale manatu ma le mea o lo a nga i eiva ai ngā le atunu. Nā nga i ma le tuamala na wo o sua. E sa ili mai se pāpā. O pāpā e whāia sa i na whanua.
ina ua manu malo mai ia tupai mai taua na tauai. E pe e pauale na o le tu na laina malanga ia. O le fia sapi i se pa ia o papaia. Ai tuane ia ua mua to e whaatino le anganga e ta ua i le temile nei o le anganga wha al kerisiano. Awa a tātou mawhau ai ma o tātou tala noa ia na whanua ai. Ia, e le isisi e le whapeane. Ia o na whanua o le atua o taua o le atu Samoa. O na whanua o le aitu wamalo. Ia, ma o tātou ia e whaatulou fo i le pa ia o le a ingali. Tenane fo i o pa ia o le ala taua. O le a o fo i se tala i le tūlanga o le tau wha a populaina o ia vaenga. Ai a tātou manatua i le tupuanga o na whanua. Ia, e i tūlua ia tangata na tupu mai il tamaita. Le lau whaatasi mai se isi fo i o suli fo i wha na whanua. Ia le fionga il suafa. Fionga ia pe i tau i lili. Whaaftai lau tō wha. Le whato a mau atu le whaasoa i le ni aso. Wha malo. Whaaftai le whaalongolongo atu. O tala noi na fo i nei mata au puta ua o lo ta ua ai le tua a o le ni ainga na whanua. Whaaftai ele o iese ne nefu o le mau o le mātou i tu malo i lau tanga te tala e pe ona pau le moe i lau tō wha. Pe ona pau le moe i lau tō wha. E mese le sao le sunga i le whaatonu. O lo manino lava fo i le vai niu no nofo Suasua ai sa la valu mala inga sa tuala ia moa. Ai o le suala maia lea na folau ma fea na lenga. E le ngata o le wo mamaya le male toa. A o sualea o le tufunga lea fau waa male toa. O le nganga tō fo i lea sa tō e na whanua. O le nganga tō pa ia malie. Awa o au pola sa tō mai le tua tamaitai. Pei on sa malo i ai le tunu e le na fo i mai tau. O le iei fo i le isi vaenga o le mau wha suli o na whanua. Masi o mātou a inga i le ala taua. E wha matala ai le isi au lape o le maule nei. Ma le awa lava. Talo whai. Malo whaaftai. Whaaftai ia le angai au tau sa au noa pei. Ia e pei fo i o na mai le fisosoani le sunga le usori i le male tua. E tali tonu ngō fielo ulangona. Le angai pei au na utala noa i teimi umba. E fo i ana uto e pau o le whaatoru le au na utau tapa i le tali tonunga le nei. E sao ngō fie i ulangona. Mau mai a te uto o suli. Ma feo i o mea na fua ai mea. E sao ngō fia i ulangona. Ma o tau muli ai lea. E salai na o fia whaalongo i se mau mai sisifo po sasai. Ai au na o tu loina. Mau na tupunga mai mea na tutupu ai mea. Ia on o tau ave ai loa le uloto. Ia e whaaftai mo le fisosoani. Whaaftai fo i ia o le nae e tawhale whina ngalo lau fionga le suafa ma e lango mai ia i se tā penanga vai al siu whonga le tae o fōu malang sa awhia le whaioa. Leanga e pei e maa fuli wha pena lau sa ili ma lau ta pena pei. O te ta pena lava ma o sa ili i me tupunga mai e mea. A whau sia la ma long sa ia e sau tau whaafonga mai. Whaaftai. Ia. Ai ona o tātou la lata i si ui ole. Pe ole nai tau whaatusa i whapena ma o tau aplaya. I le talitonunga le nā o tau tamali i o le tātou tunu. Le ua lewa o nā whiwhia i ma tā upsilsili. Ia tātou tū ma tātou wanga. Le alae ma fuaona whaisa utala.
Ia, se tu lo vo il whaafonga anga mai lau fionga le suli. Ai eilo manatu. Ai longa na sila fia e le tamaitai o taua. Ai longa na sila fia e le ai tua valo o lo tātu utunu. E iai se atua e sili atuna i o tātu utua na o tātu utapoi. Whaautai le lo loto o le ni tali. Tali i langi. Tali i langi. Ka o kai. E matau tia. O lona winga. Na soi fua i pea ma le atua i le soi fua o na whanua. Fua ina au ngō fielo na finangalo. E whaamalie le susu atua le male tua. E ui aina whato atoa i ipa i o le male tua le susunga. Ai o le vaa whea loa loa. Le nana tausi i le ava fata. Ma ave tū fata mali i le a fio atu ma le susu atu o le isi ta mali i o le atunu. Se le pāleni o le fua lea. Se le tamau a inga o le fua lea. Pe fia alani tausanga na mawai ai ia le tali lea ana whanua i le sa i linga ma le toa ma lana uo lea. Sua. Ai na whaatino lawa e lea tua ilangi. Le tali alana au na whawhine o na whanua. Na ave i le male toa. Whaauta foi. E le o se suafa sua. E le o se suafa tupua. E le o se suafa tuloa. Suafa o tama ainga. Ai na avea i le male toa le missionare mai Britania. Na avea i lau ele sa taua na mua o malo. Leo o sui nei a sa pari. Ia le vaa o le sa vale o le file mu. E taulai ina. E whaatali e le male toa. Who knows? Oina i lai ina taimi. Leanga sa whenga yo ia ina lea nganga o le atua. E toi wha manatua i ana au auna o lo ola i nā taimi. I tala nuanga sa whaia na mua ana au auna na moli mawina o le a mai i lo na langi ma lo na fio anga pa ia. Se ao e ao ai le atunu lea ma le malo lea. Se le mātango fia. Whaaftai sua. Pei le Suasua ni mai. O le foi la to a maua atu i le vaenga. E le ai o le angai o le tupu. Ia sua. E le angai whainga tāle pa ia o le ainga sa le vaiolo ma. Le si ala fia ma le ainga sa le vaiolo. Le ana whaua ia sa fo i o le male toa. Whaaftai pei. O ai o le nia fiafi ma le mata aupu. Io ai whaaftai mo o le lango mai e tātou mata upu whatala noina. Ia, ai mese foi o le tō whā te tala mai. O ta ui te umau ia te utou te paau ma ainga o lo tātou tunu. Mo le toile nganga whaaftai i le Suasua ni mai. Ia, e whaamalurua tu foi. Pea whai o le ase whaafonga anga le tau. Ia, nei mata upu whatala noina. A wele manatu. Ia, o le muta anga le nā o le tātou mata upu le sa awhia le whai oa ile. Nei son fua. Ia, ma le manatu mau alunga. A ua whaamaria ina lo tō whinangalo. Ia, o se vi ingalo nā o lo tātou tua. Ia, e fo ia te ia ona o le nei au nanga vai. Ia, ai o le tātou le peselea. Ia, tāu alunga ai le tātou sa awhia le whai oa. Ia, ma le mātango fie o tō whinangalo whaasoa mai. Pakari, kamaya. Pakari. Se ko nga mau ngai kiru e dia. Ai fa malo makua. Le ai e do nga or ko nga mau lai o le fasingo me fofo. Sorry. Ko ka ko me ngai le do pe ko ya me nga. E makina ngari e diri ngari fa mero i. Ngari fa melo makua i. E ai. Wa u mi kere po nga i vinga. Or po e pu kere ka ka le ka suya. Wa u mi kere po nga i vinga.
E whaapea po ngā inyo o vai malima kakare su. O le alo mai ari. E gingiva o vai. E fulua o kalinga. O le fiva i o lo magama. Te leo mau wha mai ese ua bepesi le lau ele mafua mai. Ile ta poma le ta ele. Fofo mua la vai le saua fa o alto le papatua. Mau o le mai le tene wa usa se le mafatua. Fa ando nunga lane ele fofo fai isa mai te tofu matuo. Ele ilunga le toia ina lai pitoi o. So if it's tonight on the phone, I be I fa o le ati po o ia lena. E tai le tene le avanga so. Wa elise, wa elise, wa tolote fua ua o moe. Wa passe no to le mau pe lo le fai pele o le business. O lo su e ia na tupe. Wa elise, wa elise, ole ato ai pona ilio uvae. Palo si ole ola papa upau e di se ai matunga mau sabo ai ala mai ai fa ngaro ia na mau. Istio ma e fa pongai ile fa tala le wa mafuai lima tango vale fa pe male ola so ai. Tamai mai bai wale felo fani tamai mai lima fa atolo na papangi ole ai pua le mafua ngo stio na mai. Le fa atu nunga lale ale fofo au mai le pelete I koe koko. Ko fuma lima na vai ka ko sa ungi e falo. Fa atanga anga isa sa eva ai ole mangwe mua nge fa alo I po vipua au pusi mamai le. Wa elise, wa elise, wa tolote fua ua o moe. Passe no to le mau pe lo le fai pele o le business o lo su e ai na tupe wa elise o le ato ai pona ilio vai palo si o le papa wa elise ai matunga mau sabo ai ala mai ai fa ngaro ia na mau. Kato su e tu si pa ia o nei mea ua leva o na tu sia. Fai la unga e vao le fuai upu e lima. Oe o tia le toe mawhai o na toe ngai oi be fa alungo mai. O le a fa angalo ina lava la toi leva ai. La unga paulo le a posa tolo lo o tato tau mati a polo. Ali I mawhai pule sili uma o le vani manimo. Wa eli ai fuala o tunga mau le telu pe pelo wa fa malau o le ma e ta o le tila I lalo wa fana fanau. Wa elise, wa tolote fua ua o moe. Wa passe no to le mau pe pelo le fai pele o le business. O lo su e ai na tupe. Wa elise, ole ato ai pona ilio uvae. Palo si ole ola papa upau e di se ai matunga mau sabo ai ala mai ai fa ngaro ia na mau. Ia o ke whakulo lava I laua fionga li povi. Ia whakulo a ko foi mangoli. Ia o vea vau. Ia o meo ka mai mo. Ia, ola usi mai pela u tō whaafonga. Ia, ele tātou pesele nā. Ia, o kausa I ringa o pangaiwi I le elisese. Ia, o le taimile nei ua ia ele manatu. Ia, o le a seu whanua lo mātu sā. Awa ua tūla lata foi taimi o le whai unga o na tātou whai tūla. Ia, nau tātou mafuta I le tautua al seu whanga le tai o fōmolo tau po ia malo tō malu le nei aso. E le I titile nganga whaafutai. E le ngata o lo tō taimi whaawa noa mai. Ma lango ina le nei au nanga. Ia, ai o tō finangalo foi na sasaa mai ma whaasoa mai. Ia ua o lolu ulu oi foi te mau ainga o le atua o tātou maua I le nei aso. O lau tau whaatalofa, whaafeiloai, whaamanuia. E le I titi o mātou loto. E le ngalo ai la ia I mātou na whaafitai atu. Ia I loutou whaatupu ma loutou whaatamali.
ia o tātou palewhenga ia i le tautua whaale a wau al si ufongo le tai fau. E lea i lava se whaiwai asa ma se mau. Me le wha lalo ma whaato e se atua i so mātou wanga ua le tauta mali. Pea whaifo i ua le tau la ulu i lautou whaafonga anga ma lautou mai moanga sa moa so mātou wanga ua mblemi ngau. Ia o nao mātou mai malu i nai le o tō whenangalo ma o mātou whape ato lafo ia i nuu le aina so mātou le ato toa mas whale tonu. Le lava se tautai e atoa atu i le liu na waa. Ia ai mātou te matua whaita mātou i loutou pa ia ma loutou mamalu. Tua whaitama o sa moa i lo tātou whianga iai. Ia ma tālo pea. Ia ma whaaololo ma awatu. Ia ina ia tanuia i laloifi so mātou le ato toa. Mātou te talope le atua ia na mea whainga luenga o manatu ma upu ia e te nane fo o sa mātou sa ili. Ia ina ia ona wha ato toa ina mai so mātou vai. Ia a ole nei pō, ma lautou mai moanga, ma le whita wha fonga mai. Ia ele manatu. Ia e tutongo pea malama tātou toe laurua whisila whai i lunga o le upenga te whai langi i le tautua wha awau al si uwhanga o le tai fau. Au tau o una nei, leo lo ta il sol sunga leo soali al male toa tuila e pa sua wha aftei soa. Ia, ma lau tau o una soi fuina, tō whaia soi fua Samoa. Ave